Саха эр киһитэ барахсан оһоҕун иннигэр олордо да олоҥхоһут, уһанар үлэлиир кэмигэр тойуксут. Саха дьахтара барахсан көмүлүөгүн иннигэр ииһин ылан олордо да ылбаҕай ырыаһыт. Төрүт өбүгэлэрбит барахсаттар айылҕаттан айдарыллыбыт талба талааннарынан, мындыр өйдөрүнэн, тулалыыр эйгэлэринэн уус харахтарынан ойуулаан, уран тарбахтарынан оһуордаан-мандардаан, ис сүрэхтэринэн иэйэн туран иистэммиттэрэ, уһаарбыттара, уһаммыттара бүтүн норуот төрүт олоҕун-дьаһаҕын ойуулуур, туоһулуур, харыстыыр. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр! Бастатан туран, бука барыгытын дойдубутугар Россия норуоттарын культурнай нэһилиэстибэлэрин сылынан уонна Сахабыт сиригэр норуот маастардарын күнүнэн биир дойдулаахтарбытын итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Бүгүҥҥү төрүт мас оҥоһуктара биэриибитигэр биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Василий Васильевич Попов, Дьокуускайдааҕы Емельян Ярославскай аатынан Хотугу норуоттар историяларын уонна культураларын холбоһуктаах музейын археология уонна этнография отделын сэбиэдиссэйэ. Василий Егорович Протопопов, Дьокуускайдааҕы Емельян Ярославскай аатынан Хотугу норуоттар историяларын уонна культураларын холбоһуктаах музейын художник-реставратора. Софья Трофимовна Попова, Чороон сүрбэ биэрис үйэ тэрилтэ салайааччыта, Федор Васильевич Скрябин, мас ууһа, Мэҥэ Хаҥалас улууһун маастара, Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастара. Уонна Роман Александрович Петухов, Мэҥэ Хаҥалас улууһун культураҕа уонна духовнай сайдыыга управлениетын специалииһэ, Мэҥэ Уус маастардар түмсүүлэрин салайааччыта. Бүгүҥҥү кэпсэтиибит биһиэнэ саха норуотун төрүт мас оҥоһуктарын тула барыаҕа, сүрүннээн саха мастан иһитигэр-хомуоһугар, туттар малыгар-салыгар уонна мастан уһаныы үлэтигэр-хамнаһыгар. Дьэ, бүгүҥҥү кэпсэтиибитин Василий Васильевичтан саҕалыаҕын. Эн дьэ археолог идэлээх киһи буоларгынан, саха төрүт өбүгэлэрбит олохторун-дьаһахтарын үөрэтиигэ үлэлээн аҕай кэллин. Хаһыы үлэтиттэн өбүгэлэрбит мастан туттар малларын-салларын, иһиттэрин-хомуостарын туһунан тугу сырдатыаҥ этэй? Оттон мин биллэн турар, бастатан туран чорооҥҥо болҕомтобун уурабын. Тоҕо диэтэххэ ити биһиги баар-суох киэн туттар иһиппит. Ити итэҕэл уонна итэҕэл иһитэ уонна кымыс иһитир туттуллар иһит. Аны ити билигин ыччаттарбыт тугу эмэ билээри гыннахтарына биллэн турар туох интэрниэти көрөллөр. Холобура саха тугун Википедиятын арыйахтара. Онно уһуруллар. Чороон это национальный сосуд для питья кумыса диэн. Биир хаама тутаах өйдөбүлэ итиннэ киирбэккэ хаалбыт. Это национальный сосуд для ритуальных церемоний и питья кумыса диэн. Диэтэххэ иһин толору өйдөбүл үөскүөн сөп. Дьэ мин археологическай хаһыылартан археологическай хаһыылар чороонноругар олоҕуроммун кэпсээмин саҕалыым һэ. Биир бастакынан ити былыргы көмүүгэ археологическай хаһыыга чороон көстүбүтэ. Алексей Павлович Окладников 1904 сылларга ити Өлүөхүмэҕэ үлэлии сылдьыбыта. Онно ити Өлүөхүмэ бөһүөлэгин аттыгар былыргы көмүүнү хаспыт, ону сорох чинчийээччилэр чаҥ үйэтигэр киллэрэллэр сөп. Оттон мин көрдөхпүнэ бу сытар балаһыанньатынан ити чороон чороонунан сылыктаатахха 15-16 үйэтээҕи көмүү быһыылаах. Ону ити биир атахтаах ити чороон көстөр. Дьэ аһылгы сөп хаартыскалары көрөн иһиэххэ бу эмиэ көмүүгэ көстүбүт чороон итиннэ эһиги болҕомтоҕутун туохха уурун ити былыргы чорооннор ити быһыыларын таһааларыгар көрөгө курдук туох айах айаҕа киэҥ санна уонна санна санна арыы көстөн эрэр туох моонньо игин диэн ити көстүбэт биллибэт өссө аһылгы барыаххайын Салгыы хаартысканы көрөн иһэххин ити эмиэ биир атахтаах чороон көрүн этэ. Моонньо да биллибэт, санна да биллибэт. Ити туой иһит быһыытыгар таһаатыгар. ханылыы курдук. Өссө алгы көрдүүбүт эрэ. Аны буоллаҕына бу чороон бу туохтан үөскээбитэ төрдүн ууһун билээрилэр, чинчийээччилэр сылыктыыллар, быһаараллар. Алексей Павлович Окладников ити биир атахтаах чороон бу скиптэр олгуйдарыттан туох дьүөрэлии көрөн маарыннаан оҥоһуллубут диэн этиитэ баар. Өссө алгыбардыбыт. Бу Иван Васильевич Константинов аркалыйска хаһыытын чорооно быһыыта-таһаата сиппит чороон курдук маһынаабар туох даҕаны манна киһи сиилии көрөрө туох да суох барыта оһуора даҕаны быһыыта таһаарыта даҕаны барыта орун оннун быһыытын таһаатын булбут курдук өссө алгыбардыбыт эрэ Ити ити аркылыйскай хаһыыга көрөр үс атахтаах чорооннорто атахтарын болҕойон көрүн үксэ буоллаҕына туох ити кэлин ити 16 үйэ бүтүүтүттэн игин ити атаҕын сылгы сылгы туйаҕар игин баарын туталлар дии былыргылар кэннэ буоллаҕына төттөрүтүн туох этэрбэстээх киһи атаҕын игин курдук быһыылаах таһаалаах буолар эбит. Уонна ити оһуордара икки ардыларыгар туохта хайаатар даҕаны ити туохтаах ойуута суох буолар, арыттаах буолар. Ити харахтара хатаннын диэн. Ойуу суолтатыгар харахтара хатаннын иин диэн араараллар. Арааран ити мандырдаан көрдөрөллөр. Салгыы бардыбыт. Бу эмиэ бу 16 үйэтээҕи көмүүгэ көстүбүт туох чороон ити көрөгө курдук атаҕа ити сылгы сылгы туйаан курдук ол итиннэ туох даҕаны туох үгэстэн туорааһын игин диэн суох итиннэ киһи салгыы көрдүбүт эрэ Таганы билиим буоллаҕына саха-французскай экспедиция үлэтигэр көстүбүт чорооннору көрүөххүн. Бу буоллаҕына туох ити туой көһүйэлэр түгэхтэрэ бөкүнүк буолар дии, төкүнүк буолар дии. Ол ити былыр маннык үс үс итинник атахха олордоллор. Үс атахха олордоллор сөп. Ити үс атахха олордоллоро буоллаҕына сорохтор этэллэр, чинчийээччилэр Потапов Иннокентий Афанасьевич да буоллун, Носов Михаил Михайлович да буоллун. Ити үс атахтаах чора бу туой көһөйөттөн төрүттээх диэн этэллэрэ оруннаах быһыылаах. Ону билин археологическай хаһыы материаллар олоҕуммут быһааран көрүөҕүн. Саха французскай экспедиция кэннэрэ көрдөрүнэр хаатыскалары. Холоро бу бу икки 2005 сыллаахха археологическай хаһыыга көҥүл ыламмын Болтоҕо нэһилиэгэр археологическай хаһыы ыыппытым тимир баппыт тиһэргэ. Онно биир 16 үйэтээҕи көмүү диэн сөп. Радиоуглероднай аналиһа буоллаҕына 15 17 үйэни көрдөрөр. Ону ортотунан ыллаха 16 үйэ. Инньэ диэн быһаарбыппыт. Оччоппор онну көрүйбүтүм. Аны бу чороон диэн уратыта диэн туох өссө искусствовед Иннокентий Афанасьевич Потапов эппитэ. Итэһит тууну саҕуону сыллардаахха. Былыр сахаларга сорох чорооннору атахтара уһууллар уонна кэтэрдиллэр этэ дииллэр этэ. Дьэ ол ол чороону бу бу дьэ көһүннэ. Оннооҕор бу Франция археологтара бэлиэтии көрүннэр бу манна хоруйбуттар этэ. Бу чороон атыттартан уһуллар уонна кэтэрдиллэр атахтаах диэн. Ону кырдьыктаммат итэҕэйэн баҕарбат дьоннор ити ити чороон ити түгэҕин сааһын көрдүнэр улаатыннаран сөп. Сааһа маннык төкүнүк сөп. Онтон диэтэ атаҕын сааһын көрдүнэр сөп. Өскөтүн биир мастан оҥоһуллубуттара ити атаҕа эмиэ төкүнүк булуо этэ сааһа сөп. Маны сааһа атын хайысхалаах. Ол аты туһунан мас эттэ. Аны буоллаҕына биир туох үчүгэй холобур баар. 1941 сыллаахха ити фольклор хомуйааччы, кыраайы үөрэтээччи Андрей Андреевич Савин Уханьяҕа ити эмиэ Болтоҕо аттыгар Хатылык нэһилиэгэ. Уханья сайылыгар ампаарга туох булбут, туос сабыыны булбут. Ону арыйбыта туой көһөйө сылдьар. Ол туой көһөйө иһигэр үс атах угулла сылдьар. Туһунан. Туһунан эттэ. Дьэ ол бу чороомут сөп. Уонна ол туой иһит биир историялаахтар быһыылаах, биир төрүттээхтэр быһыылаах. Биири ыйыһаталлар, былыргыны ыйыһаталлар. Аны буоллаҕына сорохтор ити этэллэр дии бу бу чороону кэлии дьоннор идьэ кэлбиттэрэ буолуогун диэн. Ону мөккүһэр эмиэ уустук тоҕо диэтэҕэй Алтайга иҥэ бардахына ити тимир туох таас дьоннору оҥоһуктара тураллар дии нууччалыы статуялар олор чорооҥҥо ханыылыы иһиттээхтэр дии Аа тутан тураллар. Аа тутан тутан турар им буолла. Манна биһиэхэ хаатыскалар баар этин көрдөрүөхтээх этим хөп. Ол ол баара буолуо хөп. Ол гынан баран бу үгүс чинчийээччилэр бу этэллэр бу оһуор оһуордарынан хөп холор это тоноҕос оһуор, тыҥырах оһуор, илим илим хараҕа оһуор да ити ити туохтартан бааллар туой көһү көһү иһиттэртэн иһиттэргэ бааллар ол онтон ити төрүттээхтэр диэн этэллэр иннинэ бу биһиги эһэп бастатан туран маннык үлэ барыахтаах этэ төрүт чорооммут диэни чопчу быһаарыахтаахпыт этэ быһыытын-таһаатын талан ылан бу дьиҥнээх диэн эттэ. Холоро мин үс быһыылаах таһаалаах чорооннору билинэбин һэп. Бу төрүкү биһиги чорооммут диэн. Ол чорооммут буолла ити уон ахсыс үйэ дылы. Уон ахсыс үйэ тыһыынча сэттэ сүүрбэһис отутус сыллартан массовай христианствоҕа киирэллэр сахалар һэп. Уон ахсыс үйэ бүтүүтүттэн дьэ нуучча культурата үрдээҕин киирэр. Ититтэн дьэ ити традиционный төрүт культурабыт диэммит уларыйан киирэн барар. Эп иннинэ ити сорох искусствоведтэринэр баһахалар төрүт культуралы уон тохсус үйэҕэ баара диэн дии хымыйа оннук буолбатах. Олоҕун уларыйа хаалар буолла. Сайдыы таһыматын эттэ. Иннигинэ биһик төрүт культурабыт диэн ити уон бэһис, ити былыргыттан, ити бэйэбит бэйэбитинэн олорор эрдэхпитинээҕи. Эптэ дьарыкпытынан бэйэбит таҥаспытын тиктэн, бэйэбит иһиппитин, хомуоспутун оҥорор кэммитин, олорор кэммитигэр дьэ ол дьэ төрүт культурабыт. Ол уон тохсус үйэттэн дьэ саҕаламмыта дии ол урукку культурабытын дьэ харыстаан тутаһаты күн бачааҥын ылы сүтүрүмээри ол айдаана дии. Уонна билин аттан ону маннык ыйытыылаах буоллахтына эппиэттиэм. Василий Васильевич үчүгэй баҕайытык кэпсээтин сөп. Биһиги төрүт кэммит бу саха дьиҥ бэйэтэ олорбут кэмэ уон бэһис, уон алтыс үйэлэргэ этэ диэтин дии. Эн буоллаҕына тон үлэҕинэн хаһыы бөҕөтөр сырыттаҕын дии. Манна дьэ бу хаһа бараргытыгар ол кэмнэрдээҕи үйэттэн олох үчүгэй туох экспонаттар баалларый дьэ бу чахчы дьиҥнээх туох да буккааһа суох саха дьоно оҥорбут маллара-саллара диэн иһиккэ хомуоска эрэ буолбакка Оччолооҕу кэмнээҕи туох экспонат баарый холобура эйиэхэ түбэспитэй хаһыыга сырыттаххына? Дьэ, ити мааҕын Окладников ити хаачыскатын көрдөрбүтүм дии. Ити итиннэ киһи болҕойон көрөрө ити сыалдьа диэн баар. Сыалыйа, сутуруо. Ити биһи төрүкү бу Сибиир норуоттарын олохтоох олохтоох таҥастара. Дьэ ити биһи туох өбүгэлэрбит ити төрүт таҥаспыт ити сылдьар. Килимсэ ыстаан ити ити кэлин ити кэлии. Иннигин ити биһи художниктарбыт иһин уон бэһис уон алтыс үйэтэ саха киһитин уруһуйдаан көрдөрөр гыннахтара эбэтэр ити памятник бөҕөтүн туруорбуттара дии ити лөглө бөҕө иһин. Ити Имиян кинотеатр диэн саха боотуругар диэн. Ол саха боотурбут онно сахаттан туга да суох. Арай сирэ хараҕа баар маарыннара буолла. Атын ыҥыыра илин бүргэтэ төкүнүк, сахалар кинилэрэ үөһээ төкөнө мунуктуу буолар. Биир килэмсэ ыстааннаах олорор, эттим дьэ сахалар киэнэ сутуруо сыалдьа оноһутуруо буолар диэн. Дьэ оччоҕуна дьэ бу саха олорор киһитэ диэн хайахтар. Нигэнэ ити киргизтэрин ити кэлии дьоннору көрө-көрөлөр бу биһиги киһибит олорор диэн. Сөп. Тоҕо диэтэххэ хаҕаттан да туга дуо? Эрэ ол хаха эрэйдээх эдэр ыччат эрэллэр. Онно буоллаҕына туох оттон Аркылыйска хаһыыга тыы адьаха был араас туох туос иһиттэр көстөллөр оһуордара оһуордара үрдээн кэрэхсии көрөөхчүлэр. Били былыргы дьоннорун туох буоллаҕа дии. Киэһэ иллэҥ кэмнэрэ үгүс буоллаҕа дии. Кыһын иин устата. Иннигинэ туох аралдьыйаллар буоллаҕа дии. Тугунан аралдьыйаллар? Уһанан тахсаллар, ким дьахталлар тиктэллэр. Оннук. Сөп. Оттон 16 үйэҕэ тугунан уһаналлар тимир диэн баар. 16 үйэдэ. Федор Васильевич уус киһи быһыытынан ыйытыытын биэрдэ дьэстиэххэйиҥ. Туттар тэриллэрэ. Сыттын тимири уһааран да тимир Уһаары тимир. Тимир эттен Сахалар төһөттөн уһаарар буолбуттар тимири. Да Ити манна археологтар чинчийэллэринэ эттэ ити таас үйэ манна олохтоох таас үйэ оттон бронза манна бэйэтигэр үөскээбит кэлии да баар манна бэйэтигэр да үөскээбит баар тимир уһаарыта манна кэлии да баар манна олохтоохтор да кинилэрэ баар сайдыы иһин биир хайдах да тохтообот баран иһэр ол Сөп. Дьэ, биһиги бу төрүт өбүгэлэрбит иһиттэрин-хомуостарын биһиги бу Василий Васильевич хаһыы түмүгүнэн биһиэхэ сүрдээх үчүгэйдик кэпсээн иһитиннэрдэ. Дьэ, кэпсэтиибитин арыый дьэ саҕайытан иһэр буоллаххына, дьэ маннык диэн баар. Саха киһитэ мээнэҕэ тугу да буоллун, хааллын диэн оҥорбот үгэстээх диэн. Кини оҥорбута-туппута барыта туох эрэ ис хоһоонноох, өйдөбүллээх буолар. Дьэ, биһи иннибитигэр бу саха дьоно былыр даҕаны, быйыл даҕаны оҥорбут иһиттэрэ, хомустара, чоруун чороонноро кэккэлэһэн тураллар. Мин Василий Егоровичтан ыйытыахпын баҕарабын. Дьэ, бу манна көрдөрүүгэ диэн бу былыргы чорооннору, иһиттэри, хомустары аҕалан туруораҕын. Бу хас биирдии мал-сал бэйэтэ тус-туһунан суолталаах, бу ойуута мандара бэйэтэ быһаарыылаах буолуохтаах. Дьэ, бу туһунан биһиэхэ сырдатан кэпсиэҥ дуо диэн. Холобур, бу арыйдааны былыргы оҕус чороон тутан кэллим. Бу чорооммут ойуутунан эптэ. Биһиги араараммыт этиэхпитин сөп холобур бу 16 үйэҕэ ойуутугар маарынныыр диэн холобур. Но кини бу оҥоһуллуута арый кэнники буолуон сөп буолла. Ол аата бини этэрбитинэн бу ойуутунан быһаараммыт бу манна 16 үйэтээҕи чорооннор ойууларыгар маарынныыр диэн этин таһаарыппытын сөп. Уонна бу кэпсиир буоллахха бу чорооммут ойуута аан бастаан хаамай бастаан туттуллар ойуубут холобур быа эбэтэр дьураа ойуу диэннэр. Ол аата бу суолахтар киирэллэр, быһыта быһыылар киирэллэр бу киирдилэр. Холобур бу туох аайы орнамент аайы бар холобур бу ойуу аайы. Ол аата кини хаамай бастакы туохпут бу кини буолан таххар. Ойууну көрдөрөн, ойууну араартаан, ойууну эбэн, ойууну киргэтэн көрдөрөр холобур. Бу үөһэ ойуубут холобур бу көстөр бу турар. Бу буоллаҕына биһиэхэ хабырҕа ойуутунан биллэр. Холобур, бу ойуу эбэтэр от ойуу, эбэтэр тараах ойуу диэн эттэ. Холобур, үс суолга арааран этэбит. Онно холобур бу кини хабырҕа ойуу курдук от үүнээйитэ, ол аата бу ойуубут биһиэхэ үөскэтиини көрдөрөр эбит. Ол аата киһи буоллун, сүөһү буоллун, улаатан элбиирин, оҕо төрөөн, үөскээн уонна быһа илгэни быйаҥы кытта сибээстээхтин этиэххэ сөп. Именно бу ойуубутун холобур. Онто бу ойуу кэнниттэн кэлэр Ураһа ойуу диэн эптэ. Бу манна сорох ити олох аалыллан хаалбыт. Бу бу кэллэ арыы көстөр туга ойуубут. Бу ойуубут биһиэхэ наһаа киэҥник тарҕаммыт. Ол аата бу холобур ити Баһылай кэпсээбит чороонноро аҥардас бу эрэ ойуулаах эбит. Атын ойуу вообще суох холобур. Көрдөххө инньэ гынаммыт бу ойуубут хаамай киэҥниктэн ийбит эбит. Оччотооҕу да аһыллартан уруккуттан биллэн холобур бу баччааҥҥа тутуллан кэлбит даже бу Үөдэр биһи билигин да оҥоробут эбит бу ойууну. Инньэ гынаммыт бу аата бу ойуубут аата нууччалыыта геометрическэй диэн туох ойуулар төрүттэрэ киирэр, но биһиэхэ хахалы буоллаҕына ураһылы анньыы диэн буолар. Ол аата бу ураһылы анньыы диэммит ойуубут иһин биир эмиэ тугун көрдөрөрүгэр араарарга иһин биир бу бу ойуубут көстөн кэлэр иһин биир. Ол аата кини бу орнаменнар ыккардыларын бүтүннүү быһааран көрдөрөн тэйитэн холобур бу хаҕаланна мантан хаҕаланна манан кэлэн бүттэ диэн. Инньэ гынан бу ойуубут наһаа киэҥник тарҕаммыт хастыы даҕаны үстүү-түөртүү эрээт бииргэ маннык биирдэ кэлэрэ бу былыргы чорооннорго наһаа элбэх. Онтон кэлэр бу ойуубут холобур бу именно бу чорооҥҥо былыргы чороон ойуута диибит ол аата холобур биһиэхэ бу мантан ойуу суох буолла Бу икки эрэ тараах ойуубут кэллэ бу уонна буоллаҕына бу киммит кэллэ Ороһолуо анньыыбыт кэллэ бүттэ уонна суох. Буоллара иһин биир бу тараах ойуубут хатыланан кэлэр Онно бүттэ манна холобур именно бу чорооҥҥо этэрбит оннук. Холобур онтон бу эмиэ дьиэбэ баҕайы дьүһүннээх да буоллар формалаах холобур бу билигин биһиэхэ этэллэринэн матаарчах диэн. Ол аата даже биһиэхэ маллаах иһиттииллэр холобур эбит. Ол аата бу матаарчахтан биһи холобур 17 тыһыынча сыллардаахха биһи туох иһэбит? Кымыс иһэбит маннык иһиттэр. Хэп. Онтон кэлэн бу кэнники ыһылларга арыы уларытаммыт туох иһэбит? Остатки хранения молочной продукции диэн суруйбуттар. Ол аата үүт туохтан хаалбыт аһы барыта манна уурабыт. Хэп. Ис оттон бүгүн кэлэммит, хэп, бүгүн күннээххэ кэлэммит бу маллаах иһит буолан турар. Холобур, мин бу манаҕа лаарыбын быһыттан эмиэ туох бөҕөтө хостоотум. Арааһынай туохтар угулла сылдьыбыттара манна. Ону барыта хостоон таһааран кыратык хоту түһэн ааҕаллым. Инньэ гынан бу киниһин биир маллаах иһит курдук буолан таххар. Но биһиэнэ бу маллаах иһиппит именно бу ойуутугар киирдэххэ иһин биир баар бу ойуубут. Бу төһө да аныгы оҕус буоллар иһиттэ. Иһин биир бу ойуубут тараах ойуубут, хабырҕа ойуубут дэнэр от ойуута диэн. Ити бу барыта биир ойуулар. Бу ааттанан бу кэлэн турар, бу түһэн турар. Бу ураһалы анньыбыт бу кэлэн турар. Бу эмиэ хатыланат Онтон кэллэ биһиэхэ бу биэ эмиийэ эбэтэр сарбынньах ойуу диэн. Бу ойуубут эмиэ наһаа элбэх киэҥ, наһаа элбэх туохха арахсар. Холобур, үөһэнэн, алларанан таҥнары да турар ойуулар бааллар, именно бу курдук эмиэ ойуулар бааллар, иккилии тугунан быһыллыбыт, биирдии тугунан быһыллыбыт ойуулар буолаллар. Холобур, аллараа өттүгэр бу туох виноград ойуутугар маарыннааннар, холобур, туох эрэ түһүүлэр бу уҥа хаһыылар бааллар. Онтуйбут именно бу ойуу биһиэхэ биэ эмиийэ диэн ааттанан иһэр. Онтон кэлэр биһиэхэ бу эмиэ наһаа тэнийбит ойуубут бу. Нууччалыытыгар буоллаҕына трехгранно выемчатая резьба диэн. А так холобур бу биһиэхэ илим хараҕа дэнэр. Холобур, бу ойуубут өскөтүн өссө элбэхтэ хатыланар, хайыыр буоллаҕына, олох бу кыдьык муҥха хараҕын курдук көстөр биһиэхэ. Инньэ гынан бу биһи ойууну илим хараҕа диэн ааттыыбыт. Онно бу биир эрэ буолумуон сөп. Хаста даҕаны маннык элбэхтэ хатыланан, олор бу эн туоххар көрүөххэ дии. Бу бүтүннүү көстөн бу таххан турар. Бу ортоку ойуута, бу кэллэ, бу бу инньэ гынан бу иһин биир билиҥҥи да туохпутугар куруук баар. Уоннаттан вопрос кэтэһэбин. Дьэ, саха киһитэ көрөрбүт курдук наһаа барытын мындырдаан. Оҥоруоххара диэн оҥорбокко, киэргэтэн, дьэргээн оҥорор диэбэт да, атын омуктаргаттан көрөбүт көһүйэлэрэ баар, туох да ойуута-бичигэ суох көһүйэ көһүйэтинэн сылдьар буоллар чэ мировой да история көрдөххө. Ото саха киэнэ буоллун даҕаны бу иһитэ, хомуоһа, туттар мала-сала барыта туох эрэ оһуордаах, бичиктээх, дьэрэкээннээх буолар. То бу саха киһитэ ойуулуур, дьүһүннүүр талаана арыллыбытыттан буолуо воображениета диэххэ нууччалыы да. Мин бу маллаах иһити кыратык көрдөрөөрү гынабын, кэпсээри гынабын хайдах оҥорбуттарын холобур бу биһиэхэ бу мин аҕаллым бүгүн эмиэ дьон гиэнэ миэхэ кэлэһэтэр ону көрдөрөөрү бу манна эһиэхэ аҕаллым бу наһаа былыргы буотах арыы бэтэрээҥҥэ оһоҕос но бу маллаах эһиппит биһи туох курдук көрөбүт эптэ наһаа боростуой курдук көрөбүт дьиҥинэн ыллахха хаамай ыарахан оҥоруута наһаа ыарахан инньэ гынан холобур бу билигин арыйан көрдөрүөм Бу үөһээҥҥи бастакы туохпут бу килиэйдээн килиэйдэнэн турар инньэ гынан бу аата иэҕэн оҥоробут бу холобур бу маһы уонна бу маспыт эмиэ иэҕиллэн кэлэн килиэйдэнэн турар онтон бу аллараа туохпут киллэһик мас киирэн турар бу үөһээ өттүбүт эмиэ оннук курдук Туокка бу манна холобур бу барыта хатыҥ буолар. Хатыҥ маһынан. Бу хатыҥ буолан баран биһиэхэ бу туохпут эргиэн кэлэн бу кэлэн манна килэйдэнэн турар уонна бу киниэхэ бу үөһэ киллэһик маспыт эмиэ именно бу мас хатыҥ мас. Тоҕо диэтэххэ бу ойуу бөҕө түһэрээри, ойуу бичик бөҕө көрдөрөөрү именно холобур бу хатыҥ мас наһаа үчүгэй. Инньэ гынан киниэхэ көрдөрөргө ырааһа гына быһыллара үчүгэйэ шлифовкаланара наһаа үчүгэй ол иһин кинини тутталлар онтон бу аллараа өттүбүт буоллаҕына эптэ узо узо атын мас тиит мас холобур бу аллараа өттө түгэҕэ бөҕө буоллун диэн буолуо да көрдөххө барыта бу туоҕа көстөн турар быһыыта таһаата Инньэ гынан бу кини годовой кольцаларга арахсар күүстээх бу дэрбү туга барыта бу көстөн ырылыйан таххан кэлэр эбит. Инньэ гынан бу оҥоһуута олох боростуой буотах. Барытын иэҕэн, хайаан, бүтүннүү дэрби температураҕа тутан, дэрби туохтаан оҥороллор. Холобур, бу, бу мин ханна икки варианы көрдүм. Холобур, бу атын омуктар иэҕэн оҥороллорун. Биһиэхэ бу хаамай чугас дии санаатым, холобур, японецтар. Япониялар бу маннык иһиттээхтэр, онтугайдарыттан ириис кутан аһыыллар эбит. Ол аата оҥордулар, аһаабытынан бараллар. Туох тонна кинилэргэ туох да оннук ойуута мандара суох олох боппуруостай. Биһини буоллаҕына уже туохтанан таххар. Эбии эбилик бу ойууларбыт түһэллэр, ол аата биһиэнэ смысловой туохпут улахан улаатан кэлэр. Кинилэртэн холобур эбиллэн кэлэр. Оннук. Инньэ гынан бу биһиэнэ маарынныыр эрээри өссө ыараханнык ыарахан диэн буотах технологическай өттүнэн туох буолан таххар, элбээн таххар. Уонна бу эбиликтиириилэр өссө бааллар биһиэхэ именно бэйэбит кэннэ диэхпин баҕарабын. Инньэ гынаммыт бу туохпутун олох харыстыаххайын, үчүгэйдик тутуоххайын уонна тарҕатыахха наада. Бу маны оҥорор киһи бу республика олох аҕыйах. Инньэ гынаммыт биһи кэпсии сатыыбыт, кэпсиири кэпсиибит, но оҥоруохха наада буолла иһин биир. Онон бу маннык оҥоһуктары дьэ кэпсээммит, көрдөрөммүт баһаалыста оҥорун диэн этиэхпитин, ыҥырыахпытын баҕарабыт. Бу туохпут олох умнуллумуон наада. Чорооммут кэм баар буоллаҕа дии холобур. Ким кимирэ бу Хүөдэр дьарыктанаҕын. Атын да маастар бөҕө бааллар. Кэм дьарыктана сылдьаллар. Бу мантыйбытыгар буоллаҕына почти олох уох бүтэн эрэр. Онон олох өтөрбөккөбүт оҥорон хаҕалаабытын барыахха наада. Федор Васильевичка улахан сорук түбэстэ. Оннук. Василий Егорович уонна Василий Васильевич Онно кэлэбин, көрдөрөн биэрэбин, оҥорботунан бараҕын. Оннук. Маннык ыйытыы баар. Сэрэ? Хаһыс үйэтээҕи буолуон сөбүй? Мардык таһааҕылы. Ити телевизорга сотору-сотору көрөбүн биир биэрии баар дии хаха сатаабатаҕа суох диэн киһи сатаабатаҕа суох Этте хаха сатаабатаҕа суох диэн ити аһара барар. Атыттар хомойуохтар, өһүргэниэхтэрэ. Хаһан баара бэйэни мөтөппөт баат. Уһулуччу кыахтаах буоллахына бэлиэтии көрүөхтэрэ. Үчүгэйдик оҥорбут буоллахына бэлиэтии көрөн булан ылыахтара. Аны бу биһи оһорбутунан бу мандарбытын эмиэ атын да норуоттартан наһаа оччо чор барбаппыта. Көннөрү биһи бэлиэтиэхтээхпит, биһи маннык уруту иһиттээхтик, маны ытыктыыбыт диэн. Холобур, бу ойуу биһиэхэ чугас. Бу биһиги бу биһиги үгэспит, маны ытыктыыбыт, сирдээхтик сыһыаннаһабыт. Онно киэн туттуохпутун сөп. Оттон биһиэни уһулуччу дии-дии маннык өрө анньа көрдөрө, оннооҕу булуо иһиттэр бааллар, оһуордаах бааллар. Эбилээбит ээ. Сөп. Сөп. Үйэтэ. Үйэтэ бу Кэнники дии. Кэнники бөҕө буолла. Барыта иэҕии быһылаахпытта. Иэҕэн, чараас гына туохтаан баран иэҕэн. Ини иэҕэллэригэр хадда иэҕэллэрий? Баһылай. Оргутан паровой. Оргутан бараннар токуруталлар. Токурутан баран хайдара ханнык эрэ момеҥҥа фиксациялаан кэһэллэр. Ол онно маһын хайар өттүн ыллаххына аны онтукун иэҕэллэрэ. Мин иэҕэн көрбүтүм өттө. Сөп. Ханнык эрэ маһы биир маһы хайаттарбытым сөп чэ билигин аныгы технология сөп хайаттаран бараммын сиигирпитим. Сиигирдэн баран бастаан иэҕэ сатаабытым кыайан иэхпэтэҕим. Онтон паардаабытым сөп Паардаан. Арааһынай технологияны барым. Маннык таттарбытым. Биир өттүм маһым биир өттө олох иэҕиллибэтэҕэ. Иэҕиллэн иһэн тосто. Онтон биир өттүн эрэйдээн эрэйдээн иэхпитим. Төһө диаметрдаайы ээ кэтиттээй иэхпиппин где-то алта гына эрэ хантыматым да. А так маннык чараас гына устустубустаабытым. А так или уҥот ээ бу илин өттө или аркаатта мас хайатын туокка билбэтэҕим. Күн тыгар өттө өттө ити обычно оннук араараллар буотта. Туокка иэҕин көрбүтүм. Биир өттө олоччону главное тустуһуну утталаабытым. Хайдах хайыттарбытым курдук только биир өттүн кэһэн иэхпэтим. Холобур, холобур, холобур диэн этим. Холобур тиит маһы иэҕэр буоллахха да, ол аата тиит маска кини туга хыламата баар буолла дии. Хаамай күүстээх, хаамай тутар. Ол аата кини хыламата биһиэхэ бу холобур быһыллан маан көрөн турдаххына эйиэхэ маннык полоса эрэ буолуохтаахат. Хылама диэн. Хылама, хыламата. Эргитэн маан көрдөххүнэ эмиэ полоса эрэ буолуохтаах. Атаах холобур иҥнэри быһыы буоллаҕына, холобур ханньары туохтук циркуляркалаан таһаарбыт буоллаххына эйиэхэ биир өттүгэр ыраастаатаххына биир тугун улаатан таххар кэҥээн. Ол аата бу эн туоҕун сааҥ арыйатыннык буолан таххар. Онон төһөнөн эйиэнэ кыра буоллаҕына Ол аата почти маннык сурааһаттар кыра чараас буоллахтарына, оччоҕо да кини кэтэйиэн сөп диэн аатыммын холобур. Боруобалаан көрбүтүм. Эксперимент оҥоруоххун Боруобалаан көрбүтүм, иэҕэн көрбүтүм, табыллыан сөп эбит дии санаабытым. Но бу маннык улаханнык элбэх ылсан үлэлииргэ, конечно, бириэмэ тиийбэт. Уонна улаана аны тииккэ оҥордоххуна биһи орнамент түһэрбэтэхпинэ эмиэ өйдүөхтэрэ суоҕа дии холобур бу дьоннор. Дьэ бу маллаах иһити бу маннык курдук көрдөрөннөр бу маннык иһити манныгы ойуулаах иһити биһиттэн көрдүөхтэрэ сөп холобур. Өссө мин тииттэн оҥордохпуна онно ойуу түһэрэр наһаа уустук. Тииккэ ойуу маннык ойууну быһан түһэрэр наһаа уустук. Уустук Дьэрэ Федор Васильевич мас ууһун быһыытынан дьайыаха эргиллэн кэлиэхэйиҥ. Федор Васильевич дьэ хаһааҥҥыттан бэйэн бу маска уһанан ылсан, дьэ туох санааттан, туохтан туох толкуйтан бу туһунан бэйэн айар-тутар үлэҕин билсиһиннэрэриҥ буоллар. Чэ мин мас ууһа буолбутум диэнтэн маска уһаммытым олох кыра эрдэхпиттэн уһанабын. Маһынан мин таайдарым даҕаны, абаҕаларым даҕаны уус төрүттээх, төрүттээх киһибин диэхпин сөп. Сөп. Тоҕо диэтэргин мин Скрябин Владимир Михайлович, Скрябин Семен Михайлович диэн абаҕалардаатым. Оллор наар уһаналлар этэ. Туохха мин кыра эрдэхпиттэн Скрябин Владимир Михайлович диэн абаҕабын наар эккирэтэ сылдьан кэтээн көрөр этим. Кини чэ основном оҥороро диэн ити сайын өттүгэр наар кыраабыл оҥорор этэ. Атырдьах оттуур этэ, сыарха сыҥааҕын ремоннуур этэ, оттон күһүн буоллаҕына олоппос. Биирдэ үчүгэйдик көрбүтүм диэн сахалыы ыскаап оҥорорун көрбүтүм. Только мин онно где-то үһүс, төрдүс кылаас оҕото буоллум. Только кэлэммин наар онно интириэһиргээн көрөр этим алдьархайым. Уонна биир интириэһиргиирим диэн баар биир Һылгыһыт оҕонньор баар Андреев Николай Тихонович диэн. Ол оҕонньор сылгы тэрилин оҥорор этэ. Дуга, ити сыарха. Ону миигин мин где-то ити уже сэттис, алтыс, сэттис кылааска таххыбытым кэннэ харба атах тиэһэргэ олорор этэ. Онно бассаммын кыһын хайын ээ кыһыҥҥы каникулга бараммын ол киниэхэ кинилэргэ түһэр этибит, биһиги Хорообукка көһөн кэлэр этибит, үөрэнэр буоллахпыт дии. Онно ол аҕам Тарбаҕа оччолорго пиэрмэ баар этэ, онно үлэлиир этэ, ол иһин онно тиийэр этим. Онно ол анараа оҕонньор бириэмэлээх буоллаатын, а так ол биһи дьоммут барыта хотоҥҥо баран хааллылар, онно мин хаалан хаалабын. Ону илдьэ барар этэ тыаҕа. Хатын бэлэмнээһинигэр. Онно дьэ үөрэтэр дьэ бу үөдээр көр маны маннык маннык дьэ токуруйбут ити хатыннар бааллар дии. Ол онно маннык мас тирээбиллээн бараммыт ити тугунан таттарара ыйааһын иин иһэр этим. Ол оказывается дуга оҥорорум. Сыарҕа туһата. Ону буоллаҕына мин бастаан өйдөөбөт этим. Уох дугатын оҥорор. Ылгы дугатын. Өйдөөбөт этим бастаан. Тугу тугу диир этим. Онтон буоллаҕына кэлин ол дуга оҥоро сылдьарын көрбүтүм. Саас уже кэрдибит. Уонна аҕалан дьэ маннык туора сиргэ маннык туох механизм оҥорбут этим. Бэйэтэ улахан баҕанньар. Онно паровой маннык туох эрэ иһиттэммит иҥнэбит этэ. Ол онно иэҕэр эбит этэ. Онно биир бириэмэҕэ иэхсэ сылдьыбытым. Ол ону ол кини уже бэлэм заготовканы аҕалар эбит тыаттан һэ. Уонна ол оннук тардан дьэ хатарар хайыыр дьэ уонна ыһырхан ону сороҕо табыллыбат эбит сороҕо иһин тостор буолар эбит. Ону чэ ханнык эрэ мас кыратык дефектээх буоллаҕына дуу хайдах дуу чэ онтон сылтааммын аттын кыра оҕо дьоннар Һэ начальнай кылааска иҥэн сылдьан бэстилиэт аптамаат оҥорор идэлээх этим. Дьонно улахан сэрииһит курдук көстөр этим. Ото биһи бары оннук аастахпыт дии. Онтон арый улаатан барым оскуолаҕа киирбитим. Хата учууталларым наһаа үчүгэй учууталларга түбэспитим. Андреев Алексей Васильевич диэн биир кырдьаҕас трудовик учууталлаах этибит. Биһи как раз онно үөрэнэ киирбиппит. Биһи мастерскайбыт, школа мастерская алдьархай үчүгэй оборудованнай баҕайы этэ оччолортон. Ону ол кэлин историятын кэпсээбитэ биһиэхэ хайдах инник элбэх оборудование кэлбитин. Онтон ол кэнниттэн сразу алтыс кылааска сэттис кылааска таххарбытыгар Федоров Петр Михайлович диэн кэлбитэ. Нам педучилищетын бүтэрбит туох эдэр исписэлиис буоллахтар. Биһиги олорбут дьэ ол онно дьэ бу кини биһитини хамыйахха үөрэппитэ саха иһиттэригэр саха туттар тэрилигэр наһаа охтуулаата. Кини национальнай туохха сөп. Ол иһин онно дьэ ити туохтаан үөрэтэлээбитэ. Кини киниэхэ тохсус кылааска үөрэммиппит онтон кини уже биһиттэн көспүтэ бэйэтэ наахара киһитэ. Билин биһи кэккэбитигэр суох. Онтон Василий Иннокентьевич Гоголев диэн кэлбитэ. Уйулҕан диэн билин туох баар диэн суруйааччы. Ол кэлбитэ мин киниэхэ бастайаннай сылбын киниэхэ үөрэммитим. Онно уже бүтэн хааллахпыт дии. Ол туох оччолорго туохха дылы үөрэтэллэр этэ, ахсыска эрэ дылы. Ол кэнниттэн онус кылааска таххыбытым кэннэ Габышева Александра Николаевна кэлбитэ. Андреева диэн этэ. Билин туох. Үөрэҕин бүтэрэн бу Нам педучилищетыгар преподавателлаабыта, кини бэйэтэ тугу бүтэрбит, Герсени бүтэрэн кэлбит. Дьэ, онон мин тугум бүппүтэ диэххэ сөп. Онтон армияҕа барбытым. Я школаны 82 сыллаахха бүтэрбитим. Онтон армияҕа барбытым. Армиям да миинэ эмиэ комедиялаах оҕусу. Икки сыл военнай оркестрга түбэһэн сулууспалаабытым. Икки сыл туох да учебката да туга да суох. Аны онно туох интэриэһинэй диэн баар, миигин тоҕонно ылбыттара буолан мин музыкальнай үөрэҕим мин суох. Аҥардас фамилиям иһин ылбыттар үһү, Скрябин диэн фамилиялааҕым иһин. Инньэ диэн онтон кэлбитим, кэлэн бараммын музыкальнай училище үөрэнэ киирбитим. Ол кэнниттэн чаны бүтэрбэтим. Онтон Хорооппор төттөрү таххыбытым. Онно школаҕа аразы үлэһитинэн ылбыттара. Завкоһунан. Онно Иванов Роман Николаевич диэн миин кытта араабара аһаасты уол преподаватель этэ, труд учуутал этэ. Дьэ ону кытта биһи күнүстэри, түүннэри хассыарда үлэбитин үлэлээбэккэ наар онно мастерскайга сылдьар этим. Ол оннук таххыбыта буолуо, оттон хаамай улаханнык үлэлээбитим диэн онно ол кэнниттэн чэ элбэх үлэни үлэлээбитим. Онтон 2000 сыллаахха Хорообут школатын, искусство школатын оҥорбуттара. Как раз учууталларым бары төннөн кэлэллэр, Габышева Александра Николаевна төннөн кэлэр, я бы Скрябина сразу манна ылыаххайын диэн. Онно вдруг буоллаҕына туох кругок халайааччыта буолан хаалтым, резьба по дереву диэҥҥэ Онтон чэ онно 13 сыл үлэлээбитим, оннуттан уурайбытым. А так билигин ата бу чороонунан дьэ дьарыктаммытым диэн Василий Егоровичка биир табаарыһы үөрэттэрэ кэлэр сылдьыбытым дии. Петров Дмитрий Дмитриевич ол ким баар. Ол ким үлэлээбэт, үлэлээбэт билигин уопсайынан скульптор онтон этибэ ыксаан бэйэм үлэлээбитим. Биир киһиттэн станок атыыласпытым хата. Оруобуна били бассаапка таһаарбыттарын онтон ылаты дьарыгыраммын уже иккис сылым икки сыл буолла дии үһүс сылым буолан эрэр уонна билигин маассаба инэн дьарыгырабын но интеллигент биһи уонна бу мин билигин баҕарарым диэн баар дьэ бу формаларга дьэ билигин боростуойдук эттэххэ хим сатыыр буоллум диэн буолар техникатын биллиим хөп а так дьэ билигин постепенно ити формаларга туохтарга дьэ киириэххэ наада диэн хараазы барытын киһи кыайан хатаабат хараазы барытыгар кыайан үөрэммэт эбит бастаан техникатын бу именно хайдах оҥоһулларый тугуй туох инструмент нааданы хайдах гыннахха туох таххарын билиэххэ наада дьэ ол кэнниттэн дьэ бу ситтим диэтэххинэ биирдэ үлэлиэххэ наада эбит дьэ форумаҕа иҥин билигин дьэ ол иһин бу Василий Васильевиһы хата көрүстүм. Аны туох төрүт чороомутун оҥорор буоллахына эһэ быһыытын таһаатын уһуордарын дьэ тутуһаҕын эһэ төһө да илиин кыһыйдар ону маны атын оҥоруохтаахына биһи дьиэтинэ сокуонунан көмүскүөхтээх этибит эһэ ону ити билигин кыаллыбакка турар туохха билэ турар билим үлэһиттэрэ тиийэ хаалаҕын олор олор нөҥүө барыта бигэргэнэр буолла. Ханнык да краевед онно кыайар кыаҕа суох, билим эрэ үлэһиттэрэ туруорсаннар, үөрэтэннэр бу маннык эрэ диэн быһааран биэрдэхтэринэ дьэ билинэллэр буолла. Дьэ ол билиммиттэрэ кэннэ дьэ туохпутун дьэ тутуһаҕын хэп. Дьэ оттон санаан хоту оҥоруоххун баара буоллаххына сувенирный чороон диэн өйдөбүл киириэхтээх. Сувенирный диэн. Дьон эн тугу баартан баар сылгы да тахта, баҕар сылгы төбөлөрүн да эбэн биэр. Бэйэҥ билэ турар атыылаһааччыларга анаан оҥорор буоллаҕын, дьоҥҥо анаан оҥорор буоллаҕын. Кинилэр баҕаларыттан сиэрдэтэн, дьэ, кинигэ сөп түбэһэннэ төһө баҕар оҥоруохха сөп. Только эттим дии сувенирный чороон диэн. Оттон дьэ тугу тыыппаккын, төрүт чороону дьэ тыыппаккын. Быһыытын таһаатын уларыппаккын, оһуордарын уларыппаккын, хайдах баарын ону үтүгүннэрэн оҥороргор эрэ күһэллэҕин. Оттон иһин мин билигин ол оннукка барыахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэргин мин билигин уже техникатын иһин быһаардаҕым дии. Хайдах оҥоһулларын, тугун оҥоһулларын дьэ билигин именно олох аҕыйах да буоллар оннугу оҥоруохпун баҕарабын. Бу дьиҥинэн серийнэй выпустар сөп бу манныгы бу станокка оҥоһуллубуту били этэргэ дылы кыраһыабайдык оҥоһуллубуту чүөчэлэр түргэнник Чүөчэ норуоту оннук гыныахтаах А так буоллаҕына ол дьэ именно бу чороону биһиги ис иһиттэн билэбит диэн кыайан эппэппит ситтэ. Оһо уонна тыа дьоно сөп. Ол иһин мин билигин ити баҕарар баҕам диэн бу эдэр. оҕолору да буоллун үөрэтиэхпин баҕарабын. Ол иһин баҕар кыаллар буоллаҕына анаһайын бу ыарыыбытка иҥин тохтоото баҕар кыракый куонкурус курдук оҥороммун Василий Егорович диэн миниэнньэмин эппитим хэп бу дэриэбинэбитигэр дүөдэн ханнара куонкурус оҥороорун именно станочный диэн станоктарынан биһиэхэ как раз быйыл бу Мэҥэ улууһун дьаһалтата уонна бу чуолаан бу олоҥхобут культураларбыт буоллаҕына бу уустарга диэн биир мөлүйүөн хаччы көрөннөр буолла инвентарь ыллыбыт сөп холобура бу биһиэхэ аа станок ыллыбыт биһи холобура сөп оттон чүөчэлэргэ ити иистэнэригин онно биһиги биһи билигин поддержкабыт суох диэбэппит биһи адьаха поддержкалаа олоробут сөп туокка наһаа элбэхпит Ынырык элбэх манна уус наһаа өлбөөрү гынна быһыылаах. Ол иһин буоллаҕына туох эрэ туох чороон оҥорооччу суох, тикидьи суох бу Мэҥэҕэ. Кеша баарыта Марка тоҕо эрэ билигин оҥорбот. Дьэ ол ону бу Роман Александрович кэпсиэ кини ол жюрилы бу культура эстафетатыгар биһиэхэ уһун кэмҥэ жюрилаабыт киһи онон кини бу хайа нэһилиэккэ ким именно манныгынан дьарыктаммытай диэн буолла кини кэпсиэн сөп. А так мин билэрбинэн ол Кешаны билэбин уонна улахан оннук дьарыктанар киһи суох. Ол иһин билигин мин дьэ биһи бу именно маннык чорооннорго хака иһиттэригэр диэн хайда эрэ пропагандическай үлэ ыытыахпытын баҕарабыт сөп. Уопсайынан маска диэн. Маска диэн бу Мэҥэҕэ буоллаҕына туох. Уопсайынан маска биһи мөлтөхпүт. Ну хотя тимир уустара бааллар гынан баран биһиги мас өттүгэр хаамай мөлтөх улууспут диэххэ сөп. Холобур бу Таатталарга, Бүлүүлэргэ ити выставкаҕа киирдэххэ алдьархай көстөр дии. Таатталар биллэллэр. Ол иһин буоллаҕына ити наһаа хаалаары гынныбыт диэммит биһи именно ол мас уустарын хайыахпытын баҕарабыт. Өйдөр. Холобур, ити Баһылай эттэ, ол аата биһи былыргы чорооммутун бастаан бэйэбит оҥоруохтаахпыт эбит. Бэйэбит оҥороммут, билиммит, кинини хааммыт, үөрэтэммит, ровно уларыппакка тутаммыт, уларыппакка оҥорон таһаараммыт, өссө биһи ону дьоҥҥо тиксэриэхтээхпит, дьоҥҥо кэпсиэхтээхпит. Холобур, оннук буолан тахсар. Онтон ол төрүт ити олох уруккуну эттинниктэрэ. Аа, олох былыргы ити бу Баһылай кэпсээбитчэр оннобун этэбин. Итини ити илиинэн оҥорууллаҕа хаҕана олох. Оннук бу станок туһаммакка, оннуга холоро бу чорооннон дьарыктанар киһи ону хатыахтаах буолла холобур основа буолуохтаах дии саныыбын сөп. Холобура уруккулуу олох ити төрүт иһиппитин оҥоро. Ол гынан баран мен ханаабар хаддара бу маннык Бээтин буочара эмиэ наада курдук. Блин, блин, станок үйэтэ буоллаа дии. Маны станокка кини үлэлээн бу бээтин оһуора о да хаҕана эмиэ били оһуор анньаан иин били инструмент иин буоллаа дии. Холоми хаддар оннук курдук токкуйдуут О хаҕана возможностьтар оннук эбитэ буолуо уонна били мастердар иин били оннук эмиэ о хаҕанааҕа туох буоллаа. Онтон бу кэлин ити үйэннэн көрдөххө уларыйан иһэрдэ. Оһуордар эбии оһуордар киирэн иһэллэр. Билигин була аа билигин билиҥҥи холор ити үйэннэн араарга хола иһи били археологическай көрөөҥө бу 19 үйэтээҕи бу олох эрдэтээҕи диги пытта холобура араараҕат бу була билигин уже сүбэ биири сүүйэлэ аны хас эрэ холура ми археологический туохтар буохтара бу токарный токарный станок диэн олох уу урут токарный станок диэн баар эбит диэн буола хаалыы баҕар ара хайдах хааллахпытына диэн ону холобура бу о бу хас эрэ сыллаахха бу маннык уус олорон ааспыт эбит. Кини бу маннык чороон оҥорбут эбит диэн уонна тете ол уруккубут баар эмиэ маннык бу история быны баран иһэрин курдук олох хайдыытын эмиэ көрдөрөр диэхпин баҕарабын мин просто эти. Ураты буочар Бэм ханаабара туох диэбит курдук. Ол эмиэ маннык наада курдук. Уонна те бу төрүт туохпутун эмиэ хүтэримиэххэ наада биир тугунан. Ханнык баҕарар норуот итэҕэллээх буолла, итэҕэл диэн. Аны онно буолла аһара барар эмиэ табыллыах буолла. Холобур бу чороону оҥордулар. Чороону оҥорон баран бу ат төбөлүүллэр дии. Хас төһөрүнэн. Ити аһара барыы диэн, тавтология диэн ааттанар. Бу кымыс кымыс биэ үүтүттэн ылыллара биллэр. Инньэ туох оҥоһуллуохтаах. Хатылааһын хос-хос өйдөбүлү биэрии ити аһара барар. Олор ыҥыыр, һылгы ыҥыыра. Өйдөнүллэр һылгы ыҥыыра. Тоҕо эрэ дьэ һылгы төбөлүүлэр хонсуоччугу. Көрөргө куһаҕан баҕайы. Ити аһара бары диэн ааттанар. Ити хака итэҕэлтэн ити былыр диэн бабата ити уон ахсы уон тохсус уон ахсыс үйэттэн хааланнар бүтүүтүттэн нуучча итэҕэлигэр киирииттэн хааланнар. Хака итэҕэлтэн тэйэ хаалар буоллаҕына хуолта биэрбэт буолан киирэн бараҕын. Этте. Холоро ити мусульманнары холоро тугу киһини ина ойуулаабаттар диэһиттэрэ хоҥостора. Итэҕэллэрэ көҥүллээбэт. Этте. Сахалар буолла бу биһиги тоҕо биһи биир өттүттэн эмиэ үчүгэйдээх тоҕо биһи художниктар биһи ити ону маны ити мууһуну ону маны оҥорооччулар битин тоҕо кыайыылаах хотуулаах кэлэллэр үһү кинилэр бу ити көҥүл итэҕэллээхпит этэ творческай айымньылаах үлэни хуол аһан биэрэр ол мусульманнар иннэр халыпка киирэ хаалаллар Ол халыпка киирбиттэрэ ити мэһэйдиир. Онтон кайардахха. Биһи дьоммут буоллаҕына онтон арыы туохтар. Ол ити биир биир кистэлэҥ итиннэ баар быһыылаах. Ол гынан баран биир итэҕэл аата итэҕэл, итэҕэл туоҕун тутуһуохтаахпыт. Ханнык да үйэлэр 22 үйэ буолла, 23 үйэ буолла. Ол гынан баран Олох таһыма иһин биир сайдыы баар буоллаҕа дии. Инньэ этэбин дии, бу сувенирнай чороон диэн дьэ көҥүлү биэриэххэ төһө баҕарар. Дьэ кэм кэрдии уонна олох сайдыытыгар тиийэн кэллибит. Манна биһиги иннибитигэр түҥ былыргы хаҕаттан арааһынай иһити-хомуоһу көрөн, билиҥҥи дьэ 21 үйэбитигэр айаннатан кэллибит. Ол курдук биһиэхэ ыалдьыттыы олорор Чороон 21 үйэ тэрилтэ салайааччыта Софья Трофимовна. Дьэ, Софья Трофимовна үчүгэй дьэрэкээн иһиттэри хомуостара аҕалан маны тэлгэтэн туруораҕыт. Эһиги дьэбэ хаһааҥҥыттан саха төрүт иһитин, хомуоһун аныгы кэмҥэ, аныгы дьоҥҥо тарҕатар, үйэтитэр туһунан санааҕа кэлбиккитий уонна үлэҕитин саҕалаабыккытый ол туһунан кэпсиэххит дуо? Биһи мин бу туохха ааманнай тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар иһинэн типография баар этэ үһү. Ол онно директордаан олороммун туох саҥа компьютеризация үйэтэ кэлбитэ. Үрдээх күүскэ. Киһи барыта ручканы суруйбат буола хаалбыта. Тыс да бары мин бэйэм бухгалтер үөрэхтээхпин. Аудит диэн үөрэҕи үөрэх охсубуттара. Один из бухгалтерия диэн кэлбитэ, программа бөҕөтө кэлбитэ. Үөрэнэн киирэн үрдээх күүскэ. Ол аҕыйах кэм иһигэр. Ити 99 2 сыллардаах. Ол кэлбитигэр буоллаҕына эмискэ баҕайы маннык туох кэлбитэ. Дьон хайда эрэ туох этэй? Таҥас-сап оччолорго ол иннинэ мин оҕолорум кыра эрдэхтэринэ наһаа уһуох этэ. Тугу барытын бэйэбит иистэнэн, мин кыра оҕолорбор таҥастарын наһаа барытын бэйэм тигэр этим. Хонноруот тиийэ. Бэргэһэлэригэр түүлээх этэ, бэстэригэр тиийэ. Хотя куорат оҕолоро эрээри. Ону таҥас суох этэ. Онтон Эмискэ баҕайы ити туох этэй ырыынак туга хайдан киирэн барбыта үһү. Барыта кэлии араҕанай дьэрэкээн иһиттэр, хомуостар, таҥас-сап дэлэйэн киирэн барбыта үһү. Онно буоллаҕына сылдьаммын мин типографияҕа туох этэй Corel уонна Photoshop диэн программаны үөрэтэн компьютерщиктар баар буолбуттара. Туох диэн компьютерные дизайнеры диэн саҥа профессия кэлбитэ. Ол туохха таҕыттаран биһиги кинигэ эҥин таҥан барбыппыт цветной акырыыкка диэн буклет диэн олох үрдээх күүскэ. Ону маннык өйдөөн көрдөхпүнэ сыл аҥара иһигэр били ханна эрэ хаатыйаланан олорбут дьон курдук дьэ олох бу туохпутун чаппараахтарбытын, ыҥыырдарбытын, чорооммутун барытын саҥаттан өйдөөн көрөр дьон курдук хаартыскаттан уруһуйга түһэрии барбыта. Ол бириэмэ буоллаҕына мин шелкография диэн методика баар. Бу аан дойдуга саамай сайдыылаах, конечно, Кытай дойдута. Ол шелкография шелк нөҥүө бэчээттиир, иһиккэ түһэрэр бу маннык курдук туох барбыта. Муода кэлбитэ. Это баар этэ. Нууччаларга. Ону буоллаҕына бу орнамены буоллаҕына мин ааманнай бу маны түһэрээрибин Акира диэн Санкт-Петербург куоратыгар бараммын Аа, маннай бу маннык иһити оҥороорумун нуучча иһитигэр һэп туох арыйбытым. Тыа хаһаайыстыбатын иһинэн ол ГУП Агроинформ диэн тэрилтэм иһинэн туох сыах курдук арыйбытым. Аа, манна бу чороону. Чороон диэн буотах этэ оччолорго отделение курдук арыйбытым. Уонна буолаана бу шелкографиянан иһиккэ түһэриэххэ сөп эбит ээ. Биһиги орнамеммытын диэммин чороон уонна кытыйар орнамены үрдэх күүскэ үөрэппитим. Уонна бэйэм уруһуйдуу уруһуйдуубун туохтарга. Ол компьютерщиктарбар сканердаан биэрэ-биэрэ киинэргэ бу маны маннык түһүнээ, маны маннык түһүнээ дии-диибин били үөрэтэ-үөрэтэбин туох оҥорон киирэн барбыппыт сөп. Уонна үрдэ күүскэ орнамены кинигэҕэ арааһынай кырыккаларга эҥин туттар буолан барбыппыт сөп. Ону туох этэй онтон билбитим буоллаҕына бэйэм биир дойдулаахтарым Аммалар, мин бэйэм Аммабын. Аммалар балана туох производственная туох диэн туох баар этэ цех сэргэ диэн баар этэ сөп. Кинилэр эрдэ аан бастакы бу маннык курдук быһыылаах чороону кинилэр Артем куоракка оҥотторбуттара. Бу маннык быһыылаахтара. Сөп. Ол Артем куоракка оҥоттороннор кинилэр оҥотторбут чороонноругар биһиги туох этэй мин соглашение түһэрсэммин кинилэри кытта Артем куоракка бастакы аан бастакы 12 сантиметр үрдүктээх чороону куттаран турабын нууччаларга. Уонна дьэ нуучча иһирин бүтүннүү фарфоровай заводтарын үөрэтээрибин Ломоносовскай фарфоровай, Богданович фарфоровай заводун, Кузнецовскайдары, ити Дулеваны иҥин тыс да барытын кэрийбитим. Ону бэйэм азиат буллам дии. Оччолорго буллаҕына Москваҕа иҥин бардаххына, Питергэ бардаххына туох курдук азиаттар наһаа уохтар этэ оччолорго. Уонна тем более производственный цехха ханнык эрэ азиат кэлэн манна азиатка өссө дьахтар буллам дии эр киһи да уотаппын ону наһаа соһуйа көрөллөр этэ уонна көҥөнөннөр олох маннык туохтарар олох чугаһаппаттар этэ киллэрбэттэр дьэ биир маннык чороон быһыытын дьэ сыл аҥара быһа кэтэһэммин дьэ туора тугу оҥотторор дьон курдук кэтэһэн кэтэһэн онтон хайда эрэ туохха сылдьан Владивосток куоракка биир үлэһитим выставка ыыппыппар онно баран үөрэнэ сылдьан Кытай выставката кэлбит этэ сөп. Онно биир Кытай маастара биһи туохпутун сэҥээрэн көрөн кэлэн маннык визиткатын биэрбит этэ. Сөп. Ол хаҕана буоллаҕына 2004 сыллаахха Дети Азии хаҕаламмыта сөп. Ону мин Михаил Дмитриевичка Гуляевка киирэммин дамаа маннык улахан биэн икки сантиметрдаах чороон эскииһэ оҥорбутум уонна мин маны фарфортан кутуом этэ, кубокта оҥоруохайын. Тоҕо биһиги чороону маннык туттарбаппытый били спортивнай туохтарга. Уонна маһынан балан наһаа табыллыбат. Кинигэ онон алта уонча штука наада. Ону буолан мин давай Кытайга барыым диэммин проект уруйбутум. Уонна киирэн көмүскээммин наһаа көрүдьүөстүк Кытай республика төкөтө хаалбыта. Онно буолан миигин ким абыраабыта? Ити Надежда турфирма баар этэ Васильева Надежда кини кыыһа аан бастакы туох студентка Харбинскай университекка үөрэнэ сылдьар кыыс миигин ылбыта дааны бодрускалыы тутан баран хоҕуруу куоракка Кытай фарфора фарфора төрөөбүт сиригэр Эп Тиндензен диэн Чэнци диэн провинция онно көтөн тиийбиппит. Онно миигин оччолорго ити 2004 сылла хаһанан көрүн туох куорат мээрэ көрсүбүтэ. Эп Россияттан хаһыын эрэ хасын да үйэтээҕигэ кэлэн барбыттар. Уонна биир дааны маннык туох онно миин ОЛЦ да дииллэр. ОЛЦ диэн кинилэргэ Россия диэн. Ону дьэ ол Россия чүөчэтэ иһэрин. Минеттен тиһэн истэхпэ тураллар аҕай анан Рада эрэйдим, миигин билбэтилэр диэн били араас баттахтаан нуучча дьахтарын кэтэспиттэр эбит. Ону үрдүбүнэн көрөөддөллөр. Аны кыра баҕам уохтаахпын, бэйэлэрэ улахан бааларын. Онтон кэнники билсэн баран этэллэр була. Аһаа биһи күөх харахтаах нууччаны кэтэспиппит дииллэр били. Онтон дьэ кинилэргэ быһаарсан дьонно көрсөн, төгүрүк остуоллаан туох Кытайга инньэ гынаммын 2005 сыллаахха үрдэ улахан государственнай хакас оҥорбутум. Бу чороон быһыытын миэхэҕэ Гоголев Анатолий Николаевич оҥорон биэрбитэ, ким Яковлев Михаил Васильевичтыын хеп разработкалаабыппыт. Онтон бу чорооммут быһыытын буоллаҕына дьэ 2006 сыллаахтан тахсыбыт чороону Мандарга уонна Афанасий Петровичка Лопатиҥҥа обращаться гынаммын баайаҕа айанныы-айанныыбын дьэ кинилэри ыҥыра-ыҥыра үрдэ элбэхтэ тиэһиллибитим били төттөрү таарыһы. Той даҕаны мин бу Михаил Васильевич Яковлев туох этэ Василий Егорович таай үөрэппитэ учууталбыт диэххэ сөп. Мин кини кэпсиирин үрдээн элбээстэр этим уонна кини канон диэн баарын үрдээх күүскэ миэхэ өйдөппүтэ оччолорго. Тойум, эн сразу маннык кыныма, саха тугун тутуһан оҥорор буоллаххына, баһаалыста, оҥор диэбитэ. Сөп. Просто давай быһыытын таһаатын диэн. Сөп. Ону онон мин ааманнай онтон тугу өйдөөбүтүм. Омуктар кэлэллэр этэ, сөп. Ол Месельковска көрөр буоллаам дии. Ону омуктары биһиэннэри арай көрбүтүм. Мас чорооҥҥо кымыс кутан бараннар бу кыракый чорооннорго сөп биэрэллэр. Ону онон өйдөөн көрдөхпүнэ омугун били хайыыр ото хиргэнэн истэ. Гигиена өттүнэн көрөллөр. Гигиенатын кини доруобуйатын бэйэтэ омук киһитэ олох 30 сааһын туолла да көрүнэн баадын аһаан бэйэтэ көрүнэн киирэн барар. Биһи курдук буотахтар һэ. Ол иһин буоллаҕына ээ бу дьоннор хайдах эрэ хайыыллар эбит дуу диэн мин толкуй кэлбитэ оччолорго эмиэ. Ону оччоҕуна мин фарфорунан чороон оҥордохпуна бу кини утилитарнай буолла дии. Хайа баарар остолобуой ресторан иһитэ курдук били кварска игин киирэр, төһө баарар дезинфекциялыыллар игин. Ол өттүнэн наһаа хайхаллаах дьыала эбит батта диэммин канонун тутустаха итинник толкуй кэлбитэ. Уонна манна тиийэн бараммын Кытайга үлэлээбит ол 2004 сыллаахха тахсыбытым уонна почти 2007 сылга дылы үс сыл устата туох баа музейдарын, туох баа храмнарын барыта кэрийэн тахсыбытым. Олох биир дааны оччолорго мин оннук туох да выгода диэн ылбатам, аан бастакы ыһылларбар олох туохтаабыт курдук. Билигин өйдөөтөхпүнэ буолан мин туох көрдүү сатаабыт эбиппин. Кинилэр били туохтарынан сүрдэ улахан итэҕэллээх дьоннор буоллаа дии. Кинилэргэ разрешение били көҥүл көрдүү сатаабыт эбиппин сөп. Ону биирдэ биир улахан умаайы олох былыргы музейдарга ол Тиндензен диэн куораппар тиийэммин арай биир улахан умаа маннык истиэнэҕэ бып-былыргы маннык быычыкаайык пиала турар. Ону хабыс хараҥа маннык биир да түннүгэ үөлэһэ уох сир музейы кинилэр наһаа сөбүлүүллэр ол дьоннор сөп. Ону туох арай переводчигым эттэ чэ Совет Россияна мин инна ааҥҥа бараммын кэтэһиэм эн бэйэҥ көр диэтэ ону киирэммин дьэ көрө-көрө баран иһэ арай пиаланы көрөн баран ол хайдар улааллым бастакы олох 700 сыллааҕы пиала курдук быычыкаайык баччыкый он арай английскайды хуруктаах руками не трогать им диэн ону мин эй манны көрдүм аны камера эй чэ туттахта туттуна ол уоран дьэ барыахпын баҕардым ол иһити Уонна тиийэммин маннык илиибинэн арай маннык туттум, өйөөтүм. Ону уотунан оҕуста. Тытыспар, тытыс тытыс гынар. Арай олох соһуйдум аай уонна маннык ыллым. Олох ылан баран бу маннык тутан бараммын олох курдук түөспэр тутан баран турдум. Олох уоран илдьэ бараар диэбит курдук үрдүгү. Аны улаана отору буолаат турамын оннук олох били биэрбэппин оҕо били оҕо оонньуурун былдьаабыт диэбит курдук кэлэн ээ балаһыанньаны арай кэлэн маннык тугу переводчигым кэлэн Совет Россияна чаас аҥара буолла барбаппыт да онно музей үлэһиттэрэ иин камеранан көрбүттэрин чечен туора буолбут бараҥҥын көрөрө диэн аны аны ээ хэп аха тохтоо диэн бараммын онтон ыла ол үс сылтан ыла олох били миигин туохтара киллэрдилэр быһына дьэ бу кыыс дьэ хордоммотун диэтилэр быһына олох делом курдук сүүһэ барбыта. Уонна балана итэҕэллэригэр эмиэ били туохтарга киирэммин маннык төҥкөйө төҥкөйөбүн туохтарын иһин храмнарыгар эмиэ хайыыбын уонна ботугурааммын мин бу дойдутта сылдьабын баһаалыста миигин баалааман маннык туох диэммин били туох биэрэбин сөп уонна бэйэм туох улахан эбэлэрин иһин көрдөхпүнэ хоһуутка баар сирдэргэ куораттарга эбээт улахан эбэлээх буолаллар ону киирэммин специально быһаха сириттэн алаадьыбын астааммын тиийэммин ол дойдуга бэлиэ оҥоробун. Сөп. Это мин били эдьиий Дора наннар били кинини кытта наар илсиһэр, билэр-көрөр, сиэри-туому тутуһар буол диирин иһин били ити түөр үрдээх күүскэ хайааммын сүрэхпэр быарбар ылынаммын били үлэлээбитим. Онтон буоллаҕына дьэ хайдыы баран истэ баран истэ Василий Егоровиһы кытта билистим. Ону була Василий Егорович буолла миэхэ бу уон аҕыстаах чороон быһыытын бу кини мастан оҥорор этэ бэйэни наһаа үчүгэй кини үлэлэрин ыкта астынар этим ынырык ыраас буочардаах олох хатта эрэ олох киһи иһигэр наһаа чүөчэлэр кырдьык сөбүлээн туттар иһиппит этэ сөп Василий Егорович кини ону буоллаҕына бу иһиттэрбин бу бу туохтар бу кытыйалар иһин бу сүнньүлээх туохтарын иһин бу иһиттэри тыс да барытын бу Василий Егорович миэхэ олох этэргэ дылы поддержкалыыбын диэн буор босхо олох бу модьууларын мин маны бэйэм лично бэйэм тугу да айбатаҕым бу биһиги үлэлэрбит маастардарбыт үлэлэрэ бу тыс да барыта кинилэр үлэлэрин копията сөп единственное бу фарфорга буоллаҕына бу чороон атаҕа кыра баайы буолар сөп ону буоллаҕына кинилэр били технологически көрөллөр уонна били маннык түөрэҥкэй буолбатын диэннэр аха били хайыыллар арыы арыы туохтатан биэрбиттэрэ үһү. Онтон буоллаҕына бу Василий Егорович этэрин курдук били аан бастакы ыһылнаар дьиҥнээх олох чороон ойуутун кытыйаҕа кытыйа ойуутун мин түһэрэр этим. Онтон буолан арай көрбүтүм. Били аммалар биһиэхэ манна холуста уруһуйун курдук итинник уруһуйдууллар этэ, ону көрөн баран туохтуур дьоннор били бэйэлэрэ диктуйдаан киирэн барбыттара кырдьык муоданы сөп. Биһи ону баҕарабыт, маны баҕарабыт. Аһаа, сылгыны уруһуйдаан табалар ханна баалларый, туохтар ханналарый, тоҕо хаха балаҕана оһуоҕуй, тоҕо ураһа оһуоҕуй дии итинник акаастаан киирэн барбыттар, ону биһи били маннык тула худуоһунньуктар бэйэлэрэ эмиэ дьэ туохтаан киирэн барбыппыт сөп. Онтон роспись технологиятыгар была үлэһиттэрим буоллаҕына били сотору-сотору Кытайга стажировка айдьар этим. Потому что мин билэр этим, бу мээнэ технология буолбатах сөп. Потому что хаха иһирэ бу биһи аан бастакынан тем более дьарыктанабыт. Ону ол Россия буллана орнамент ол бэчээттиирбэ ыныктык соһуйбуттара. Сөп уонна буллана киинэ бэйэлэр хэбирдэхтэрин, розаларын, дьэ ол арааһынай дьоннору унигин эрэ бэчээттии сылдьар бириэмэлэр этэ. Ону көрөн баран, быһан хантан кэлэн хааллым диэн миигин наһаа соһуйбуттара уонна туш орнаменты диэн биһи бэйэбит кэлэн наһаа сыырбыттар. Ону биһиэни түптэбит дуо дииллэр. Хуо бу биһиэни эһи биһиэни тыыппаккыт. Ону чолога авторскай иһин диэн өйдүүр да суох буоллаа дьибатта. Онтон киинэр буоллаҕына хайаатылар ээ оччоҕуна биһи нуучча орнамент иһиккэ түһэриэххэ баар эбит дии. Эн биһиэхэ дьиэ эттин диэннэр онно ныктык соһуйбуттар миэхэ. Уонна биһи кэннибиттэн кэнники кэлэр ырыыларбар көрбүтүм уже уже нуучча орнаменын бэчээттээбиттэр ити иһиккэ. Интириэһинэй бааннык баар һэ. Онтон мыллана бу дьэ Кытайга ол хайаан оҥорон бараммыт били туохпутугар дьэ бу бу дьыл кэмэ диэн иһит дьигинэн һэ. Мин кэнники барыта усложникынан киирэн барбытым һэ. Мээнэ иһит буолбатах диэммин. Бу бэйэтэ дьыл кэмэ диэн кыһын кыһын саас сайын күһүн диэн һэ. Ону буоллаҕына дьэ бу манна биһиэхэ бу манна билигин өссө аҕалбатым һэ бу кыһыҥҥы буоллаҕына бу маннык небесно-голубой диэн понтонун аата сөп аныгылыы. Ону биһи була муус дьүһүнэ диэн ааттыыбыт сөп. Оттон литературнай аата хоту дойду диэн, север диэн. Сөп. Хоруйан били туох диэн Эдит Дора була миэхэ хадаанньа биэрбитэ. Эн биһи тымныыбытын туохпутун дьыл, дьыл кэмин иһиккэ көрүөхпүн баҕарабын. Эн ону толкуйдаар эрэ диэбитэ. Просто иннэ хадаанньа эрэ биэрэн биспитэ. Онтон мин толкуйдаан бараммын, ээ, иһит дьүһүнүгэр түһэр эрэйиппин диэн, дьэ цветной глазурь диэн кэлэн киирэн барбыта. Бу көрдүүр батта бу, барда бу, бу сайыҥҥы глазурь турар, о һааскы турар диэн курдук һэ. Ол иһин баллаана ылан бу үүт дьүһүн, ээ, бу кыһыҥҥыга баллаана муус дьүһүнэ диэн. Сөп, кини баллаана прозрачный призывный диэн голубой дьүһүн. Ол аата дьэҥкир, ыраас, нарын намчы диэн били туохтаах бэйэтэ ыҥырар, угуйар сыллаах диэн. Ол аата биһи кыһыммыт, мин онон наһаа өйдөөбүтүм, понтону үөрэтэн баран, тойдахына туох диэн ыраас маннык салгын, салгыны ыраастыыр кэм биһиги бу дьиҥнээх тымныыбыт эрэ кэлэн ааһар эбит. Биһи дойдубут ити эдьиий Дора этэринэн бу саха сирэ фильтр диэн ааттыыр. Сөп туох баар ити хылаар дойдулар туохтара салгыннарын били ритмэ аха биһи кыһыммыта кэлэн фильтрданан кэлэн ааһар эбит. Онон балана биһиги үрдэ оннук хойуу хааннаах, алдьархай туһунан майгылаах, туһунан дьарыктаах интэриэһинэй норуот эбиппит уопсайынан сөп. Онтон былаана саас кэлэр сөп. Саас кэлбитигэр буоллаҕа биһи ньургуһуну кытта сибээстиибит. Ол иһин маны ньургуһун туох диэн молочный диэн. Бу молочный цветы уопсайынан бу фарфор өйдөөн көрдөххүнэ үүт үүт туран соҕус сөп. Кини кытайдар бэйэлэрэ маннык голубой соҕус тугу сөбүлүүллэр сөп. Онтон биһи буоллаҕа үүт тураан бу буоллаҕа кэнники сайдыы барбытыгар бу полукостяной диэн. Бу манна 18% кость баар. Помола баар. Аҥардас барыта галина буолбатах. Инньэ гынан кини һымнаҕас баҕайы сөп. Аһыырга да һымнаҕас, бу уһуйарга да һымнаҕас, интэриэһинэй баҕайы. Бу маны буоллаҕына тарбаахап пупиэн үүт туран фарфору наһаа баҕарабын. Үүт туран фарфор оҥоруохха наада диэн били этэр этэ. Онтон фарфор бэйэтин көрүҥэ аан дойду үрдүнэн 500-тэн таха көрүҥ баар. Фарфор көрүҥэ. Онтон биһи туохпутугар маҕаһыыммытыгар билин 18 көрүҥ атылан. Ол 18 көрүҥү маннык арааран билээччи үөрэппит киһи бэйэм эрэ баарбын уонна ким да билбэт. Били бэйэм наһыйдар буоламмын бэйэм үөрэтэбин сөп. Бу буоллаҕына Ньургуһун диэн, онтон молочный диэн сибиэтин аата. Ону буоллаҕына туох диэн үүт дьүһүнэ диэн ааттыыбыт. Ата литературная буоллаҕына Ньургуһун диэн. Бу буоллаҕына дьэ сааһы кытта сибээстээх. Дьэ бу бастакы эбэккитэ хаана. Онтон ылана дьэ бу кэлэр. Бу маны ылана зеленый мох диэн ааттыыр этибит. Анараҥҥа дьүһүмүтүгэр иннэ дьэһин дьэ. Ол онно буоллаҕына кини били хотулардаах буолахпыт дии. Биһи табаларбытын иҥин эмиэ умнуохтаахпыт. Но в то же время сүрдээх кылгастык кэлэн ааһар нарын намчы диэн бу понятиета иннэ диэн. Нежный диэн. Һэп туох диэн ыһыаҕы кытта ол иһин күөх сирэм диэн ааттаах. Ыһыаҕы кытта сибээстээх. Һэп бу. Онтон дьэ кэлэр били туох диэн. Бэ бу ана розовый диэбэппит, биһим аны була лососевый диибит чэ. Ол аата була кыһыл балык диибит. Эбэтэр була хороҕор була бу маны мин күн оҕото диэн ааттыыбын. Дитя солнца диэн. Ити хайын оонньуу сырыттахха биһи төрөппүттэрбит Тойон таххан таһырдьа көрөр аһастан хайдах күн буоларый? Халлааны көр дииллэр, ону маны кыыспыт аҕай буолар дии. Ол розовай сибэттэттэн биирдэстэрэ бу сылдьар. Өйдөөн көрдөххө баар. Бу буоллаҕына күһүнү кытта сибээстээх. Инньэ гынан бала кини бу сорохтор лососевый розовый дииллэр. Уонна буоллаҕына бу барыта маннык холбоһон баран өйдөөн көрдөххүнэ, дьэ көрүн эрэ бу. Холобура бу туора тиийбэт дибат да. Онтон дьэ бу лососевай дьэ ол розовай сэбиэппит барыта бэйэ-бэйэтигэр хоһулаһан бэйэ-бэйэтигэр аһа бэйэтин бэйэтэ дополнять диир. Бу Ситэрсэн тугу биэрэр. тоҕо диэтэххинэ бу туох бу дьэ розовай сибиэп сибиэппит бу дьахтар оҕо уруу дьүһүнэ. Ол иһин хайдах даҕаны дьиэҕэ-уокка сылааһы, тапталы, туох баар итиини, кутууну, сайдааһыны барытын дьахтар аҕалар били. Эп ол иһин баланы оҕото суох эн хайдыбаккын, дьахтара суох эн эмиэ хайдах да хайдыбаккын сөп эр дьон аһаа эр киһи буолбаккын диэки курдук эн ол иһин инник понятие ити баар. Ол иһин билигин итинник философствуйдааммыт биһиги билигин иһити сүрдээх күүскэ киллэрдибит сөп уонна буоллаҕына туох обычнай били дьон баҕатынан эмиэ мин наар чорон кытыйа дьарыктанар этим аамманны сөп онтон дьэ ол тэриэкэлэр барбыппыт онтон Атын иһити нэһилиэнньэ бэйэтэ били хайда эрэ маннык Дьон ирдэбилинэн. баҕаларын этэн киирэн бардылар. Ону онона Кытай хавуоттара сүрдээх элбэх количествоны ирдииллэр биһигиттэн. Биир маннык тугу оҥорооругун аһа үстүү биэстии тыһыынчаны. Олох кыраны вообще уоннуу тыһыынчаны оҥордоххуна эрэ оҥотторо буоллаххына эрэ ылаллар. Иначе ылбаттар хакаастарын. Ол уон тыһыынча миэхэ хас сыл атыланар да миэхэ хороҕор биэстии алталыы хороҕор уоннуу сыл атыланар. Ол аата сылга биир эрэ тыһыынча атыланар диэбит курдук. Оннук иһит бааллар. Сөп. Ону туох этэй ол иһин буолан биһиги кэнники бу кинилэргэ 2008 сыллаахтан туох эмиэ кэлбитэ. Били уларыта тутааһын, били кинилэргэ кризис эмиэ кэлэн киирэн барбыта. Биһини кытта тэҥҥэ. Ол иһин буоллаҕына собуоттара 2012 ген ити сылтан кыра-кыралаан биһиэхэ бэйэлэрэ оҥоро сылдьар Европа хакаастарын, Япония, Корея хакаастарыттан иһити биһиэхэ маннык үллэстэр буолан барбыттара. Сөп. Ол иһин буоллаҕына биһиги дьэ үөрэ-үөрэ 500 устуука диэн кинилэргэ олох биһи биэс устуука диэбит курдук сравнениелар. Сөп. Ол иһин буоллаҕына биһини просто кинилэр буоллаҕына мин собуокка үлэлиирбэр уже билин алта собуоту кытта үлэлиибит сөп. Иһи көрдөххүтүнэ бу барыта биир курдук, но цветной фарфордаах чороон холобура олох аты иһиргэ оҥоһуллар. Анараа чааскалар иһин бараты иһиргэ оҥоһуллаллар. Туу эрэ сувенир оҥотторо вообще аты иһиргэ оҥоһуллар. Упаковкан вообще аты иһиргэ оҥоһуллар. Чэ короче итинник бартын ону дьэ хомуйан хомуйан били растаможкалаан били тугунан амуурунан таһаарабыт. Сөп. Ол иһин буоллаҕына биһиги тэрилтэ буоллаҕына мин билин Кытай ырыынагыттан атына диэн буоллаҕына наар куруутун этэбин. Холобура маннык диэн баар. Сыанатын тиийэммин мин наһаа маннык торгуйса гынан кытайдары кытта туохтан киирэн бардахпа кинилэр этэллэр. Ладно, Софья, иди там, закажи тогда мусор фосфор диэн понятие бар. Мусор диэн ол аата били таҥаска еще таҥас диэн бар батта, холобура брендовый таҥас батта. Онтон есть синтетический, который пластик ин диэбит батта. Онно бар ээ диэбит курдук. Кинилэр куһаан тугу мусор диэн ааттыыллар. Дословный перевод. Ону буоллаҕына туоҕатай мин буолан ону билэр буолам, өйдүүр буолам. Туох бар, тугу бардым. Кинилэр вторичный сырье диэҥҥэ күүскэ үлэлииллэр ол дьоннор. Ону буоллаҕына маннык диэн баар. Биһэннэрэ хороҕор чэ бу билигин өссө үчүгэй иһин аҕалар буоллулар. Урут ааманнай Россия экономикатын Кытайынан ынырык күүскэ быһаарда. Таҥаска-хапка ол быыһыгар иһиккэ хомуоска эмиэ сөп. Путин буоллаҕына бу билигин хас сыллааҕа? Түөрт сыл анараа өттүгэр биһи биэс сыл устата спецналог диэн иһиккэ төлүү олордубут. Ол иннинэ суох этэ. Эп. Ол аата буолан мин биир камааһа аҕалаарыбын 14 тыһыынча доллары аҥардас бу спецналогар. Потому что буоллаҕына Путин уурааҕынан буолан маннык диэн этэ. Местное производствоны бу иһит именно фарфор киэнин сайыннараары Дулеваҕа хаччы бөөтө биэрдэ, эти туох бөөтө биэрдэ, үлэлиир собуоттар уонна государственный собуоттарбыт тыыста барыта ыһыллан хааллылар. Владивосток куорат ыһылынна, Артем куорат вообще эстибитэ, ити курдук үрдэ элбэх Богданович куоратыгар эмиэ эстибитэ, хотя онно эмиэ училище баар этэ. Инньэ гынан буоллаҕына били уопсай. нуучча дойдута Дулева билин ынырык күүскэ уонна Ломоносовский фарфоровый завод. Но Ломоносов киэнэ буоллаҕына ааттаах уола историческай завод буолан сырьетун олох үчүгэйтэ үчүгэй аҕалар уонна технологиятын хайы буолан боростуой киһи кыайан атыласпат иһиттэрэ били барыта гына уонна дьиҥнээх маастардар үлэлэрин кинилэр үрдэ олохо маннык сыана хайыр буоллулар. Онтон биһи маастардарбыт үлэлэрэ. Мин дьэ Дни Якутии Москваҕа кыттабын аҕай Питергэ кыттабыт эмиэ. Иһиппи хомуоспут барара. Бу Василий Егоровичка этэбинэ. Икки чаас иһинэн бүппүт үһү. Иһиппит суох. Били хатта-хатта кэлбит дьоннор уонна биһи ардыгар маннык омуктар игин эбэтэр ити туристар игин кэлэллэр нууччалар уонна кэлэннэр о храм посуду манна баар эбит диэн көрөн бараннар сыанатыттан наһаа үөрэллэр э то и дакине гыны гына буолла дии он ардыгар миин ыйыталлар э мантан кылгаталаан дуһуох тутоо маны дьарыктанааны диилэр ону мин дойдубар бачча үчүгэй кини били ынырык начитаннай фарфор диэн тугун билэр дьон буоллаҕа дии. Ону маннык тутан көрдүлэр, хайатылар да билэллэр. Састаабын сразу билэллэр. Уонна этэллэр, ой, бу наһаа үчүгэй полукостяной фарфор дии. Оту костяной ханна баарый? Ол баар костяной. Но тоҕо бачча эрэ сыаналаах диэн били наһаа соһуйаллар. Уонна этэллэр, эһиги, мин этэбин, биһиги территориально чугас олоробут диэн быһаарабыннар. Били. Уонна булана, Кытайым булана, үчүгэйэ диэн булана, биһи киинэ куда азиат көрүннэхпит сөп. Инньэ гынан Миигин били биһини наһаа маннык уруулгумсаталлар бэйэлэригэр э нууччалыы курдук көрбөттөр э ити биири киһинэн буоллаҕына мин бу чороону аамын өттө үлэлиирбэр олох улаханы оҥотторбутум биэһэннээҕи э ол биэһэннээх олоҥхо били ЮНЕСКО биллибитигэр уон сыллаах контракт түһэрсибитим карантиннааҕы кытта уонна кинилэртэн уруһуйун ылбытым 29 үчүгэй позитивнай уруһуй ыламмыт олоҥхо чороону диэн түһэрэн турардаах Сөп. Ол чорооно манна ол Тиндинзен куоракка дьэ тиийэн бараммын улахан чороону оҥорон кутан илиилэринэн кутан дьэ маннык бу бата бадараан ээ оҥорон маннык хайыһырыттахтарына үрдэ улахан үөһэнэн олох хоботторо хороҕо кини дойдулара биһи курдук ботах сып-сылаас сөп. Инньэ гынан туох таахтаах барыта маннык чап-чараас истиэнэ эбэтэр маннык таас буоллаҕына син биир аһаҕас буолар һэ ону үрдэ улахан тыал буурҕа кэлэн ытыйан ааспыт этэ. Хаһан да маннык буолбатаа дииллэр. Онон сууйа олоронно кыргыттар мин аныска кэлэрбэр ити чүөчэттэн ыйытын эрэ тоҕо биһээ маннык буолла быһылаан буолбут соһуйбуттар аҕай туоттахтан батыытыйа ээспит иһиттэрин көтүтэрин көтүппэтэх ону уоллаана ну это у нас ритуальный сосуд диэн быһаардаам иһэхэ баарбат да бу биһиэнэ ола буоһуддьар диэммин Ой, божественный сосуд диэн. Инньэ гынан божественный сосуд, ити билигин Василий Васильевич Ровно эттэ. Божественный сосуд диэн туох аат иҥэрэн тураллар. Инньэ гынан билигин биллэх э тиийдэхпинэ гин ынырык маннык наһаа үчүгэй маннык уважительно сыһаннаһаллар уонна таҥара иһитин оҥорор дьахтар диэннэр миигин били үрдээн маннык хайыыллар. Отубаастыыллар уонна били быһылларга олох тохтообокко куруутун кэлэммит сакаастаан атынтан атын маннык эмиэ хайда сылдьарбытын үрдэ күүскэ көрөллөр уонна уруһуйдарбытын наһаастаналлар уонна орнамеммытын оһуоба олох тэһэҥээрэллэр. Киинэ кини олох атын буолла дии. Онтон мына уонна биири эҥээрбитим киинэргэ ол дьэ миэрэ хатаһырыттаҕына кэнигит эмиэ киинэр киһини куттаххынан ылаллар. Эбээ самолетун көтөөрү турар буолан төп-төгүрүк остуолга аһаталлар киһини. Уонна биирдэ аһаталларыгар 16-лыы үһүбэлии бүлүүдэ кэлэр. Просто кэлэн иһэр. Онно буоллаҕына маннык эрийэр туохтаахтар остуолларын туола маннык кытыытыгар ол онно эрийэ-эрийэ биир бүлүүдэ манна биир бүлүүдэ итиннэ биир бүлүүдэ маннык барыта ынырык элбэх. Ону барытыттан дьэ бу манна туһалаах ити итиннэ туһалаах дии-диилэр уон астарын хайгыыргын дьэ сөбүлүүллэр. Онно көрдөхпүнэ ол ана үчүгэй олох мааны рестораннарыгар ити ранганан арахсаллар аҕай һэ туох этэй отто үчүгэй фарфорга отто үчүгэй роспистаах просто киһи ой бу иһиккэ хайдах киһи аһыай диэх курдук маннык иэҕиллиэххэ дылы үчүгэй иһиттэн аһаталлар онон тойдорун бэйэлэрэ били биһи мамонтовай кость бриллиант батта биһиэнэ холобура да акыла киинэ киэннэрэ буоллаҕына фарфор инньэ гынан били олох туохха барытыгар кэлбит барбыт дьоҥҥо тыс да барытыгар олох фарфору бэлэхтииллэр, фарфортан ынырыктык туоҕалаллар. Били бэйэлэрэ астыныыны ылаллар. Дьэ миэхэ ити курдук. Наһаа үчүгэйдик кэпсээтэ Софья Трофимовна. Бу Көрөрбүт курдук, саха дьоно, саха киһитэ билигин бэйэтин төрдүн-ууһун, дьэбин сахабын диир кэмэ кэлэн турар. Наһаа ыһыахха сахалыы таннарбытын сөбүлүүбүт, чорооннорбуттан аһыырбытын сөбүлүүбүт. Биһиэхэ баар дьэ ыал аайы саха иһитэ-хомуһа дэлэйдэ билигин. Ыскаапка урут хурустаал айып буоллаҕына, билигин саха иһитэ-хомуһа дьабаннык бу дьэдэччи олох мааны иһит буолан чөй баатык турар. Оннуттан күннээҕи олоххо аһыыр, сиир туох эмиэ Итиннэ буолла. мана мин биири этиэхпин баҕарабын сөп. Ити буоллаана маннык баар истэн кэбиһин эрэ туох холобура Августина Николаевна Филиппова Россия үтүөлээх дизайнера. Таҥас арааһын дьахтары таҕыннарда да. Оннук. Көмүсчүттэрбит дьэ илин кэбиһэр арааһына киэргэли бартын Оннук. оҥоттулар. Батта тарбаахы аан дойду аһын бартын астаата. 500 көрүҥ меню айда. Олох Ити сүрдээх улахан үлэттэн таххар. Сылай олоҕун анаатаҕа дии. Олохторун анаабыт дьоннор. Онтон булана дьэ хаһайка көрсөр дьэ омуктар кэлээри гыннылар. Дьэ дьиэҕэр оккар дьиэҕэр оккар ыртанара буллаххына улаата хаамай үчүгэй гостеприимство дигинэн ресторан буотахар. Ону хахан булана дьиэтигэр уутугар ыҥырарын сөбүлүүр. Обычно били. Ол иһин биһини Сандалы гостеприимный тэрийэр. дииллэр. Кытайдар дьиэлэригэр ыҥырбаттара. Кинилэргэ ресторан хайдыылар. Кафе, ресторан. Онтон булан олох чугаһыстахтарына эрэ кэнники олох хаста эмэ сылдьыбытын, хас эмэ сыл үлэлээбитин кэннэ биирдэ дьэ это мой друг диэтилэр да кырдьык друг буолаҕын уонна кырдьык дьиэлэри-уоттары илдьэллэр. Онтон хахан хара манныгыттан маннык аһаҕас дии. Э ону буоллаҕына дьэ аһын тарбаахап кэннинэн астыыр, дьэ таҥаһын таннар, үчүгэй баайдык Августина таҥаһын таннар, дьэ ол иһимэҕин барытын кэтээр да дьиэ хаһаайката наһаа үчүгэйдик көрсөр. Уонна иһитин ханна тардар японскай германскай сервистэртэн мин итини турабын. Бэйэбит бачча үчүгэй быһыылаах таһалаах иһиттээх буолан баран да тоҕо маннык кытыйаттан биһиги үөрэ көтө бэйэбит маннык орнаменнаах иһиттэрбититтэн ити сытар улахан ошибкабыт сөп. Ону онон мин ити билин арчы дьиэлэригэр, ити били Олоҥхоҕут да дьиэтигэр дии, тыс да бардыы администрацияларга даҕаны дии, эн сахабын диир буоллаххына, эбэһээт маннык сахалыы Сервиһин быһыылаах сахалыы таһаалаах, буолуохтаах диэн. бэйэҕит манан обязательно били логолаах, ол буолар биир культура биир көрүҥэ ити иһитэр. То итахына биһи орнамены олох сыыһа оҥорбоппут. Сөп то итахына туох баар орнамент тахсыытын тыс да барытын туох мандар ууска сөбүлэттэрэбит. Мин мандар уус добро биэрэ илигинэ орнамент биһиэхэ хаһан даҕаны туохха таххабат сөп атыыга. Онтон маннык уруһуйдар уонна обычно кыргыттар бэйэлэрин били туох этэй отон иҥин ити туойун диэн баар дии обычно били сюжетнай уруһуйда Хитлер көҥүлэ суох таккыан сөп. Уонна манана миэхэ мандар уус туга диэн баар туга өҥөтө диэххэ миин уонна худуоһунньуктар олох утуруктарын көрдөрбүттэрэ эн тыс да барыта илиинэн уруһуйдуур. Биһи итак итэр намена аан бастаан аһыллан баран тыс да барыта илиинэн уруһуйдуур этибит. Көр бу тэриэккэни. Хас биирдии тэриэккэни бар. Анаан биһинэр илиинэн. Онтон ол дьэ шелкографияны айан баран мин эттэм дии. Эн илиинэн уруһуйдуохтааххын. Бу саха киэнэ дьэ буорту гынан көрөрө диэн били ытык хутуруктарын көрдөрөн тураллар. Ону мин туох диир буоллаам дии. Эй, хайдах оттон Үйэ хайаата фарфорга түһэрдибит иһити, саха чорооно фарфорга түстэ. Давай мин ортотун уруһуйдум, оччоҕо сыана баайа буолар диибин сөп, дьон кыайан ылбат. Уонна туох компьютеризация үйэтинэн, саҥа үйэ туһунан тэтиминэн мин өссө кыраһыабай гына оҥоруом диэммин, канонун тутуһар буоллаам дии диэммин били көҥүл ылбытым. Ону ол ана мандар, мандартан онтон кэники Вышивка ойуутун миэхэ көҥүллээ эрэ, көмүс туохтар ойууларын миэхэ көҥүллээ эрэ дии-диибин туох баар көҥүлү барытын ким этэй Борис Федоровичтан ыла-ылабын көҥүллэтэ-көҥүллэтэ компьютерга таһаара-таһаара оо дьэ той наһаа үчүгэй дии били хайхаатаан аайы дьэ олох ай-айабыт сөп оҕонньорго көрдөрөн иһэбит олох бу орнамент сөп диэтэ олох тахсан иһэр ити дьиэ чаа дьиим аны лоскутнай вышитай орнаменнар иһин көрбүккүт батта ити барта биһи эрдэ тахсыбыт туохта орнаменнарбыт этэ хэп ити биирэ хэп онтон иккиһинэн балана хайыр билигин бу маннык оҕо остуолу күннэтэ бу маннык биһи кытыйаларбыттаан даже чороон да буолбатар да бэйэтин сахалыы ойуулаах чааскытыттан игин чаанньыгыттан аһыы үөрэннэҕинэ ол оҕо иитии да наадата суох хэп ол оҕо көрө үөрэнэр уонна мин сахабын диэн бэйэтин бу орнамент атын норуокка суоҕа Мин ону өйдөөбүтүм. Потому что Средняя Азияны Алтайтан уратытын чэ үксүн барытын кэрийдим. Уонна ол кэрийэн бараммын көрдөхпүнэ итинник иһит ээ маннык орнаменна биһиэхэ иһит суох. Ону маарын Василий Егорович сөпкө эттэ ити сурааһын диэн. Биһиги үрдээх күүскэ оҕонньор ким Борис Федорович биһээн аар этэр. Саха орнамена кэллим уонна бардым диэн понятиелаах диир. Эп уонна тугун барытын күрүөтүн хаһаатын иһигэр хайыыр диир. Кини күрүөлүүр диир эбээт. Күрүөлүүр уонна олорунан күрүөнэн бүтэрэр диэн. Өйдөөн көрүнэр ол. Эп онно дьэ туора хойуутун, онно дьэ бу маарыын ким Василий Егорович көрүгү күрүө диэн ааттыыбыт боростуойдуу. Бу күрүөнэн хаҥаланна, күрүөнэн бүтэрдэ диэн. Ол аата бу үөһэ дойдута, баллара дойдута, борто дойдута биһи олорор дойдубут. Ол аата маннык диэн понятие баар. Булбутум, талбытым, байбытым, оҥорбутум, билиим-көрүүм, баайым-дуолум, оҕум-уруум үөһэнэн аргыйбатын, алларанан устубатын диэн понятие баар. Инньэ гынан бу булбуппут ол философията баар бу чорооҥҥо. Итини ким Ия Володаровна Покатилова наһаа үчүгэйдик быһаарар. Бу феномен якутского чорона диэн кини үлэлээх. Ол онно наһаа үчүгэйдик быһаарылла сылдьар аһаа. Уонна өссө биири этиэхпин баҕарабын сөп туох этэй биһиги былырыын туохха Путин тугар кыттан турабыт сөп проект 20 сыл үллээппит 20 сыла буолбута ону хамсык буоламмыт кыайан туохпуту ылбатахпыт ыһыах буолбатаҕа сөп ону быйыл дьэ ыһыахха 20 сылбыты ылаары сылдьабыт Туймаада ыһыаҕын 25 сыла 390 сылбыт Дьокуускай билээппатта уонна Якутскай АССР били туохпут киэнэ сүүс сыла. Саха АССР сүүс сыла. Саха АССР аха. Ону уонна ол онно хайааммыт биһи билигин буоллаана чороонньуттар туохтарын балаһыанньаларын уустарын сөп чороон конкурс оҥороору сылдьабыт сөп мастан ону бу день мастеры биллэриэхтээхпит Дьэрэ. Уустар дьэ өрөйөн-чөрөйөн биэрэр. Үрдэ улахан бириистээх, хаччылаа үптээх буолар. Аха. Впервые буолар. Уонна буоллаҕына биһи буолан туохха дьэ бу Василий Егорович, Лопатин Афанасий Петрович, Ия Володаровна, Татьяна Гаврильевна, мин буоламмыт сүбэбитин холбооммут Центр развития сохранения Центр сохранения и развития народного ремесла Чорон диэн тэрийэн турабыт сөп АНО бу буолана общественнай тэрилтэ уонна былырыын кини успейдаабакка хаалбыта инньэ гынан буолан мин ол проекка буоллаан Путин проегар чорон хүббэ биир үс үйэ тугунан аспытым бэчээтинэн школа мастерства чорон 21 век диэн тэрийбиппит сөп Ол онно буоллаҕына бу үлэһиттэрбит биһи маастардарбыт ону таһынан чичээриннээх үксүлэрэ Таатталар Тааттаҕа наһаа күүскэ хаалбыт мас ууттарын киэнэ сөп. Уонна буоллаҕына дьэ бу Василий Егоровичтаах үлэлэрин сөргүтээри кинилэр туохтарын мастарыстыбаларын уонна чороон уопсай түөрт үйэ тухары чороону мас чороон биһи илдьэ кэллэхпит дии. Дьиҥинэн чороон уопсай туга понятиета мас диэн буолла дии. Ол иннинээҕи туга маарын Василий Васильевич эппитин курдук күөс иһитэ били көһүйэ. Батта. Ол күөс иһитин буоллаҕына мин бэйэм кинигэлээхпин Чороон история современность диэн бастакы кинигэ суруллан турар. Ол онно Бравина Розалия Никентьевна хата мин дьолбор раскопкаларынан били тугу дакаастаабыта. Күөс иһиттэрэ хаһан хаһыллыбыттарын даже датированно маннык барытын ыйан кэрдэн биэрбитэ. Аны мин киниэхэ миэхэ баһаалыста көмөлөс кинигэ тахсыытыгар дьиҥинэн биһиги урут уруккуттан сахалар бэйэбит туой иһиттээх норуоттар этибит сөп. Ол иһин ону дакаастаан биһи буоллаҕына били кэлии иһиттэр кэнники туохтар кэлэн киирэн барбыттарыгар били хаһыйан кээспит сөп били эрэйдээх баата оҥоһуллар буолла дии Инньэ гынан дьоммут чороону хаһан киирэн барбыттар диэн понятие баар, биир өйдөбүл сөп. Уонна буоллаҕына ол чорооҥҥо туох баар дьэ кыһыны, сайыны быһа ээ сай кыһын устата олороннор дьэ күрэх курдук били мэнэйдэһэллэр дии били эһиил ыһыахха ханна эрэ буолар диэн кулубалар бэйэ-бэйэлэрин ынырсаллар һэ. Ол ыһыахха дьэ кинилэр били иһитинэн-хомуоһунан ким төһө улаханы оҥорбутунан, төһө кыраһыабайынан эмиэ күрэстэһэллэр эбит сөп. Ол кини маны күүстээх киһитинэн эрэ эҥин эрэ сүгүүтүнэн аһынан эрэ буолбатах. Ол иһин буоллаҕына туох этэй бэйэлэрэ эмиэ баардаах, алдьархай айылҕаттан бэриниилээх. Дьэ киҥинэйэн ыллыы-ыллыы уста кыһыны быһа олорон эрэ дьэ ол дьэ орнаменын ити тугун дьэ хаһа-хаһа кини сайын кэлиитэ ровно ол иһитин бүтэрэр эбит. Иһиччиттэр диэн. Чороон охсооччулар. Инньэ гынан буоллаҕына ити туһунан буоллаҕына били Аты билин Тыгын Дархан киинэтэ таҕыста дибит да онно итин наһаа оннук улаханнык көстүбэтэ конечно онтон. Уопсай маннык мин бэйэм баҕа санаам буоллаҕына, дьиҥинэн бу маннык улахан иһиттэрдээх, исписээннэ бу билигин бу туохтарга маастардарга хакаастаан, олох улахан кына, үрдээ үчүгэй кинилэр илиилэрин суола хаалбыт, олох этэргэ дылы наһаа үчүгэй маннык былыргы Василий Васильевич то есть этэрин курдук туох канонун барытын тутуһуллан, ойуута ровно оннук тутуһуллан оҥоһуллар чорооннордоох, кытыйалардаах, кытахтаах, маллаах, иһиттээх араана маннык олох мин ону наһаа мечтайдыыбын. Оннук курдук киинэ уһуллара буоллар диэн. Били документальный киинэ. Саха уонна специально туохха улуустарынан арааран эн баны хайыны маны таҥастара аһаптара тиийэ. Уонна ол онно дьэ конкурс курдук дьэ маннык үйэтээҕи таҥас билиҥҥи ол билин тиктэр таҥас буолбатах. Таҥастар эмиэ дьиҥнээх. Аһаа. Туох тахтара барыта дьиҥнээх, иһиттэр хомустара барыта дьиҥнээх, биир да фарфор киирбэт, специально мас иһит эбэтэр күөс иһитэ киирэр. Ол оннук курдук дьиҥинэн киинэ иҥин айыллар эбитэ буоллар ити олом мин наһаа улахан мечтам уонна баҕа санаам. Онуттан бу олоҥхо дьиэтэ иһи буоларгыт быһыытынан мин эһиэхэ итини олох олоххо киллэрэҥҥэ хайда эрэ гынан итини өйбүтү-санаабытын маннык хайыахха наада диибин. Онуттан уопсайынан кэнники диэки мин бэйэм били почти салайааччы буоллаам дьабыт да үрдэ элбэх омук сирдэринэн выставкаларына сылдьабын ону туох-туохха наада ити дии дора хөрө хөпкетер киһи киһиэхэ наада буолар үйэтэ кэллэ диэн мустуохха наада диэн эп били консолидация диэн били сылларын биллэрбиттэрэ дьыбатта ол курдук хахалар билигин дьэ олох бэйэ-бэйэбитин өйдөһөммүт ынырык күүскэ биир санааҕа кэлэммит олох түмсүөхпүтүн наада ол түмсэрбитигэр дьэми санаабар бу биһи чорооммут арааһа тугу эрэ оҥороро булуо диэммин хайда эрэ хайыыбын той этэххинэ мин билим маннык кэрийэн көрөрбүнэн уонна ити интэриэһинэй баай үөрэх баар сөп ол үөрэх этэринэн маннык көрдөхпүнэ хас биирдии норуокка барытыгар чаша диэн баар сосуд баар ол сосуд хас биирдии киһи эмиэ барытыгар баар сосуда манна үрдүгэр көстүбэт эйгэ сылдьар үөһэ оройбутугар сөп ол сосуда туолбут эрэ киһи кини улахан уровеҥҥа таххар ону ол сосуда туолбут эрэ киһи үтүө олохтоох үчүгэй үлэлээх этэргэ дылы үчүгэй дуоһунастаах. Холобура президент, ол президент холобура буолла кини ученый буолан президент буолбатах буолла. Чаашата туола. Ол ата бар өттүттэн кини билиитэ, духовнаһа, туох баар дойдун били туга өбүгэлэрин били туга сэрзэнэ диэн буолла отуората. Интиэтэ интыс да барыта мунньуллан бу киһи улахан оннук туохха тиксибит туга бу чороон буолар. Ол иһин хака ону өйдүөхтээх. Чороон баарын тухары хака норуота хаһан да эстиэ суоҕа. Чороон баарын тухары чороону өрө тутарбыт тухары Василий Васильевич наһаа үчүгэй үлэлээн, наһаа астынабын кини үлэтин уонна туох атай оло үйэтитэн маннык этэргэ дылы үйэ кэминэн батта үйэ кэрдиитинэн маннык арааран бу кэмҥэ бу этэ бу кэмҥэ бу этэ диэн били туохтаан музейнай маннык туохтар оҥорорбут наһаа наадалаах дии саныыбын. Конкурс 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 тэрийэбит диэтин буолбатта мас. Аха конкурс тэрийэн. Итиннэ туох тугун оҥордуут хайдах ирдэбиллэри билигин үөрэ иһиттим мас уустара элбээн иһэллэр. Өскөтүн элбээтилэр ирдэбил улаатан иһиэхтээх. Ити конкурскутар эһи дьэ ирдэбили итиннэ толкуйдаата булун туох төрүт чороон диэн туһунан сувенирнай чороон диэн туһунан урук буоллаҕына мин ити эр сэмээр ити выставкалары көрөбүн ээ. Уонна биирдэ выставкаҕа манна анаан аҕалбытым ээ. Биир чороон хаппахтаах хаппах диэн олох аньыы буолла Аньыы, аньыы. Аны өссө ол дьин өссө сылгы даҕаны буолбатах ынах оҥоһуллубут итинник оҥоһуну чугаһатыа да уһуохтаах буолла конкурска да киллэриэ уһуохтаах чымаданыттан ылаатын кытта тууттан ылааты кытта уһуох маны киэр гын диэхтээх этэ ону уһуох дьэ выставкаҕа көрдөрөллөр хайгыыллар Ол киһи киһиргээ хаалар, онно кимнээҕи үтүктэн итинник итинник бара турар. Ити сыыһа өйдөбүл. Той даҕаны чороон хаһан да хаппахтаммат өйдөөн кэбил. Чороон хаппахтанна даҕаны урна диэн киһи өлүгүн күлүн кутар иһит буолаалар. Өйдөөтүгүт? Ол иһин буоллаҕына эдьиий Дора иһитини олох хаһан даҕаны хаппахтама бу олох боруоста. Аһаҕас сиргэ үөһэ туруохтаах диэн. Ону аһаан өссө ити саха Википедия эмиэ хайыы. Урук өссө аҕыйах сыллааҕыта маннык дьоһуруктааҕыта. Чороон это национальный сосуд для хранения и питья кумыса диэн. Хранение диэн аньыы. Адьаҕай куһаҕан тылы диир этэ. Чорооҥҥо кутуллубут кымыс иһиллиэхтээх эбэтэр сиргэ ыһыллыахтаах туох да хаалыахтаах. Ити буоллаҕына биһи конкурска буоллаҕына билин ити биллэрии быһыытынан эмиэ этэбин сөп. Ол конкурс буоллаҕына туохха кэлэн түмүктэниэхтээх. Бу ыһыахпыт саҕана сөп. Онно туһунан туох ыһыах программатыгар уже киирэр гына кэпсэтии барда. Управление культуры били города Якутска биһигини хайаата. Это билиннэ сөп. Балаһыанньабытын барытын көрдүлэр. Ол онно дьэ икки түһүмэх хараарабыт сөп. Мас масчыттар кэннэрэ уонна туох этэй той киэнэ эмиэ баар. Көһүн көһүйэ диэн анал ааттар бааллар сөп. Ону буоллаҕына дьэ бу чороон киэнигэр буолла билигин уопсай улахан аатын толкуйдуу сылдьабыт сөп. Үчүгэй бааттаах буолуохтаах. Уонна буоллаҕына били үбүн хаччытын хайдах гынабытый диэн били темаҕа ону буоллаҕына мин билигин тоҕо биһи чороонньуттар буоллубут да туохпут барыта тиийбэт тараһа буолуохтаай. Муусчуттарга биэрэллэр дии туох холобура тимир уустар ити маладьыастар наһаа күүскэ үчүгэйдик мустан бардылар да чороонньуттарга биһи улахан бирииһи инньэ гынан бастакы миэстэ 105 тыһыынча Иккис миэстэ 120 тыһыынча, үһүс миэстэ 90 тыһыынча. Ону мала маспытын өссө иһигэр били Василий Васильевич бу баҕатын эмиэ иһиттим хөп. Есть традиционное диэн били олох вообще биир дааны били этэргэ дылы токарный станок таарыйбатах биир буоллаана современный метод диэн. Методтар атын атын. Эм оннук балаар араара гынабыт, оннуттан көрүөхпүт били традиционнайынан маннык олох дьарыктанар дьиҥнээхтии олох маннык хайаан диэн ити гынан саха иһирин иһигэр оһох. Аны буоллаҕына үс номинация баар буолар. Хэт Манда Руус анал бирииһэ диэн баар буолар. Биир улуус анал бирииһэ диэн баар буолар. Уонна биир үчүгэй урбаанньык анал бирииһэ номинация баар буолар. Онуттан көрүөхпүт, аха, ити билигин олох үрдээ үчүгэй. Ол иһин аха чороонньуттарга билин бу день мастера биллэрээри олоробут сөп. Ол онуоха дылы барыта биллиэҕэ. Уонна ити день мастера биллэн баран дьэ разы туохха телевидение эҥин тахаммыт уже биллэриэхтээхпит. Софья Трофимовна баҕа санаабытын курдук биһи мунньустуохпутун наада диэбитин дьэ бүгүн киэһэ биһи бу былыргы мас иһиттээх маһынан чороону оҥорор дьоннор, үөрэтэр дьоннор, аныгы тааһынан оҥорор дьоннор сүрдээх үчүгэйдик хомула тутаммыт хас биирдии бэйэбит санаабытын иһиттибит уонна үчүгэй баҕайы түбүктэргэ кэлэн иһиэхпит буоллаҕа дии. Бу уонна кэпсэтиилэр таххан истиннэр этэриҥ курдук эһиэнэ атын, биһиэнэ маннык буолбакка биир саха киэнэ ол тула бары түмсүөхтээхпит. Дьэ ол курдук биһиэхэ манна ыалдьыттыы кэлэн олорор Роман Александрович биһиэхэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Мэҥэ Уус диэн түмсүүбүт уустар норуот маастардарын түмсүүтэ 2010 сыллаахтан тэриллэн үлэлии сылдьар дьэ уонна бу чопчу маска диэн биһиэхэ манна эмиэ дьон сэҥээриттэн ылар эмиэ күрэхтээхпит. Дьэ ол туһунан Роман Александровичтан истиэхэйиҥ. Оттон бу биһиэхэттэн 2013 сыллаахха Мэҥэ Хаҥаласка Олоҥхо ыһыаҕа буолбута. Онно дьэ үрдүк тэрээһиннээхтик ыытан үөрүү-көтүү бөҕө буолбуппут. Ол сылга муус күрэҕин ыыппыппыт саас. Аха. Муус күрэҕэ бастакытын, оттон уопсайынан ол иннинэ буолбута гынан баран үрдүк бу элбэх республиканскайдык хабаммыт аха онно ыыппыппыт. Онно бу биһиги нэһилиэкпит уопсайынан оройуоммут салалтата олус үрдүк өйдөөбүттэрэ уонна үрдүк таһымнаахтык барыахтаах диэн ол онтон хаалааннар били традиция курдук хаалан хаалан сыл аайы ыытыллар буолбута. Мууспут киэнэ. Ону улаан ати бу тоҕо мууста хаалаатым диэтэххинэ бу мууспут киэнэ туох диэн Мэҥэ муус диэн ааттаах. Ол муус 13 сылтан хаалана мууска үлэлиир буолбут. Бу эстафета культура и спорта биэхэ Мэҥэ Хаҥаласка онно эмиэ кэллэр сылдьыбыппыт. Били нэһилиэктэрбит аайыттан мууска дьарыктанар дьон баар буоллуннар диэммит ирдэбил туруора сылдьыбыппыт. Онтон Майаҕа сылын аайы ыытан оннук холобура хаҕаламмыт. Тэн Бу мас тойуга диэн 2016 сылтан аҕаламмыта биһиэхэ. Ол хаҕалааһыҥҥа буоллаҕына Мучин Афанасий Егорович диэн эмиэ уһанар маастардаахпыт. Ол кини буоллаҕына толкуй кэллэрэн биһи парковай скульптураны хайыахайын оҥоруохайын, күрэхтэ оҥоруохайын диэн өй кэллэрбитэ. Бээтин этиитин онно биһи Холмогоров Сергей буоламмыт ити управление культуры оһаҕана начальникта олорон биһи үчүгэй баайбыт диэммит сэргээммит ини ыытыахха диэммит хайааппыт ол хаҕана 2016 сылга буоллаҕына бастакы туурбуппа туох этэ заочно этэ ол кэмҥэ били дьиэлэригэр оҥорон аҕалан баран ити ыала хоруга диэн ураһалаахха ити оҥоһуу баҕа ураһалаах ити туохтаахпыт алаастаахпыт ыһыах буолар иһэрэ олоҥхо ыһыаҕа онно буллаҕына тутуу баҕа буолбута олоҥхо ыһыаҕар Оны аал луукпут аал луук маспыт тула маннык туоҕар тиийбэт курдук. Ону киэргэтэ ону хайааммыт мас туохтан оҥоруоххайын диэммит, скульптурата оҥоруоххайын диэммит, сыал-сорук туруораммыт, бастыгытын заочно ыыппыппыт, аҕалан туруорбуттара. Онно кыттааччы аҕайахата үс эрэ кыттааччы буолбута. Оны били бастыы 203 миэстэни үллэстэн бүппүттэрэ. Оны үлэлэрэ буоллаҕына били хайдах эрэ аҕалан туруоран биспиттэр эмискэ баайта баах булан хаабаха дэр хоччах хэҥээрите опалан хаабыта аа ки астыммат этэ ону маннык күрэхтиһии буолар буолла да биһи муус күрэҕин наар миэстэтигэр де икки күннээх иин оҥоруоппа оннук оҥоруоххайын диэн бу маһаннан иин уһанар уоттарбыт оннук үчүгэй буолуо этэ диэннэр бээтин миэстэтигэр онно ханна ол аал луук маспыт тула дьэ манна тирэнэн аспытын үөлбүтүн хонон ыһытан диэбит кылла оннук Үчүгэй баатиктарынан маспытын буламмыт, онно уһаммыппыт. Онтон ыла дьэ эһэргээн, дьэ үчүгэй эбит диэммит кыттааччыларбыт оттон аҕыйах оҕус этэ бастаан хаалыыбытыгар түөрт команда, онтон чэ эбиллэн 5-6, 2020 сылга биэс сылбыт буолбута, бэһис сылбытын ыыппыппыт. Онно командабыт ахсаана хоччо элбээбэт гынан баран дьоннорбут син уларыйаллар этэ. кыттааччыларбыт үлэлэрбит урукку бастакы үлэлэри көрдөххө кэлин үлэлэрбит тупсан иһэр курдуктар били һылын аайы кыттар дьоннорбут үлэлэрэ бааллар олох бастакы үлэлэриттэн кэлиҥҥи үлэлэрэ уларыйар онно хайдыы баар эбит диэн онтон ити 2000 хас сыллаахха ити Федор ити сүүрбэ сыллаахха дии Сүүрбэ сыллаах, уота 19 сыллаахха бу аха Федор Васильевичтаах онно кытта сылдьаллар. Онно Федор Васильевиһы буллаҕына дьэ аҕа баһылыга кэлэ массыынанан ылан барар этэ. Ол уонаар таа хорообукка урхалаахта. Оо кэлэ сылдьан көрөн хабыл үчүгэй баайтык маннык уһаналларын көрөн ымсыыран биһиэхэ тоҕо маннык ыыппаппытый бээбит үчүгэй паркалаахпыт биһиэхэ эмиэ ыытыаххайын диэн өй-санаа киирэн дии. Онтон 20 сыллаахха Бастакы ыытааһыннара буолбута, бу нэһилиэнньэннэн уже барбыппыт нэһилиэктэринэн. Онно дьэ бу Хорообут нэһилиэгэ үрдүк таһымнаах эмиэ олус үчүгэй конкурс ыыппыта эмиэ мас мас тугар. Онно тоҕус киһи кыттыбыта да. Аха, ол кэннэ ол сылга ол сылга Түҥүлү нэһилиэгэр Борисов Иван Иванович республиканскай открытай была дии. Ону республикабыт Намтан, Бүлүүттэн, куораттан, Тааттаттан, Чурапчыттан, Тааттаттан, Амматтан бааллар, ону Мэҥэ Хаҥаластан элбэх улуустан кэлбиттэрэ. Ол иһин хадара били туга улахан этэ араазы. Онно оттон Иван Иванович тэрээһини дьэ кыайа туппута. Олох аһаа ити Төҥүлүгэ урбаанньык кини олох кыахтаахтык тэрийэн маастардар олох кэлбит маастардар бары маннык үчүгэй конкурска сылдьа иликпит дьэ олох үчүгэйдик тэрээһин буолла диэн үөрэн астынан аҕай барбыттара онон хайаан даҕаны өссө ыытыаххын наада диэн бараллара аһаан эбиттэр ону толорон быйыл отын кини Иван Иванович бэйэтэ эмиэ көрүүлээх ити хаха бу биһи туохпут өттүнэн наһаа ити үчүгэй балаҕаннардаах дьаргы полой төҥүлүгэ баран иһэн аха итиннэ эмиэ бу мас күрэҕин ыытар туохтарын таһыгар аха ону эмиэ быйыл эмиэ ыытта быйыл эмиэ үчүгэйдик үрдүк үрдүк тэрээһин тоҕус команда кыттыбыта Анарата бэйэтигэр хоно сылдьан гостиницалаах, үс кафелаах уонна хаста маҕаһыыннаах. Ол иһин онно миэстэтигэр сразу мин онно кыттыбатаҕым, жюрилаабытым. А так бары үрдүк таһымнаах муус уустара, ити мас уустара. Ону мин ити кэтээн көрөбүн наар кытыннаам аайы кэтээн көрөм олох сылынан сайдаллар. Таһымнара олох үрдээтэр үрдээн үрдэ быйыл да өссө тугу көрдөрөллөр эбитэ быйыл да өссө быйылгаттан быйыл биэс нэһилиэк биллэрэн турар оннугу оҥоробут диэннэр. Ити ини Федор Васильевичка эбэн эттэхпинэ ити биһиэхэ 2020 сыллаахха ити пандемия оромно тиийэн кэлбитэ дии. Ити ылга ыллаҕына биһиэхэ Төҥөлү, Хорообут, Бэдьимэ, Бүтэйдээх оҥоробун диэн былааннана сылдьыбыттара. Ону ити пандемия мэһэйдээн ити сорох нэһилиэктэрбит били нэһилиэнньэ бу ыарыы тархана турдаҕына күрэх ыытар хочтоох диэн тохтоон хаалбыттара. Аха, ол иһин күһүн олох хойутуу буолбута. Онтон ол бастыгы бу хорообутунан ити төҥүлүнэн буолбута барыта үрдүк үчүгэйдик ааспыта ыарыы ыйын туох барыта үчүгэй били тугу барытын тутуһан ыыттахпыт дии. Онон былырыын ыыталларыгар оннук вопрос турбатаҕа. Аны бу хорообукка ыыппыттара, төҥүлүгэ ыыппыттара. Только была о хаҕан эмиэ күөдьүйэн таххыбыта ыарыбыт. Оло бартын бобон киирэн барбыттара. Ол кэнниттэн майаҕа ыытыллыахтааҕын ол иһин туттунаммыт да тохтотон бүппүт алтыс сылбытын. Онтон быйыл дьэ сэттис сылбытын эмиэ ыытыахпыт диэн былааннаахпыт. Быйыл былааны былааҥҥа турар хорообут Бэдьимэ, Суола, Суола, Наахара, Наахара турар. Төҥүлү. Уонна Төҥүлү. Ити сылын аайы уже традиция курдук уонна өссө эбии киирэн иһэллэр. Ити бу биһиги үлэбит кэҥээн бу нэһилиэктэрбитинэн барарын аһаа үөрэбит. Онтон итиннэ буоллаҕына ити муус уустара дьаха кытталлар. Били хайын диилэрэ эмиэ били мууһун аар кыһар дьоннор хайын устата уһун быһыылаах кинилэргэ эмиэ кыһыны кэтэһэр ол ити маска эмиэ атын материал буллаа дии. Atan туга була биир ба эмиэ культурный үлэлэр, эмбээлэрэ айар хайыыр дьоннорго эмиэ үчүгэй, атын материалынан үлэлииргэ бэйэтэ эмиэ ураты, бэйэтэ эмиэ били туспа характердаах материал. Ол иһин көстүүтэ даҕаны уонна ити осана ити мас тойуга туох эбит дии санаата билиэн санаатахпына ити үйэлээх буллаҕа дии муус былаанаттан Кэмэ кэллэҕинэ уулан Аа уонна били маһын хас эмис сылы быһа дьэ бу тураан эбиллэн иһэр бу ыһыахтыы иһирдэргэ ити оҕолор оонньуу иһирдэр паркаларынан киһи ханна баар оҥоруон сөп аха туһалаах диэбит курдук Булар эбит уонна бу биһи Мэҥэ Хаҥалас халалтата олус үчүгэйдик өйдүүр. Холобур бу барыта үп-харчы көрдүүр. Холобура тугу эрэ күрэхтэһии ыытар буоллаххына, ону биһиги халалтабыт өйдөөн бу холобура традиционно сылын аайы кини бюджетигэр бу харчы ууран ити ыытар. Ону бу ити атын улуустарга билбэтим хайдах гынан баран ити Куо Мэҥэ Хаҥаласка традиционно ити буолар диэммин. Оны атын улуустан кэлбит дьоннор хада иһи бу хыл аайы ыытаҕат диэннэр хайыыллар. Оттон оны истэргэ үчүгэй. Онно холура биһиэнэ бу хайдыы көстөр. Биһэ маастардарбыт этэ иһинэ биллэн иһэллэр. Ити уопсайынан туох диэн иннэ ити ыытыыларга нэһилиэк олохтоох нэһилиэктэр бэйэлэрэ призовой фондарын көрөллөр. Хөп. Уонна буоллаҕына кэлбит бу ыалдьыттары хоннороллор, аһаталлар бэйэлэрэ. Сөп. Ол иһин буоллаҕына Тэрийээччилэр. а тэрийээччи, специальный тэрийээччи хамыыһыйа диэн биһиэхэ холобура тэрийээччи хамыыһыйа диэн культура үлэһиттэрин уонна администрация үлэһиттэрин туохтан ити көҕүлээн кинилэр көҕүлээһиннэринэн, кинилэр дьаһалларынан ол оннук тэрийэбит. Сөп. Ол наһаа үчүгэй. Онтон Төҥүлүгэ буоллаҕына Иван Иванович бэйэтэ лично тэрийэр. Кини сүүстэн тахха үлэһиттээх. Ол иһин бұл улахан тэрилтэ ону быйыл бу ыҥыра сылдьыбыта. Ону хаазырынна бара сылдьыбытым. Мин быйыл оҥоробун, ханна оҥоробун диэбитэ били өлбөн хаалла. Барыта элбээн хаалла, аны буоллаҕына, чэ быйыл бэстилиэнэйбин оҥоробун диэн миэстэ булбуппут уонна буолла ону этэр мин призовойу төһөнү баҕарар улаатыннарыахпын сөп диир. Уонна буоллаҕына туох диир кини уопсайынан хас да киһи кэллин икки да хамаандалаах буоллун призовойун иһин биир туруорабын диир. Кини былырыын буоллаҕына былырыыҥҥытыгар кини били уопсайынан. бастаабыкка биэһэн тыһыынча диэн этиэ уонна була иккискэ туох 35 диэн этэ уонна 25 диэн этэ үһүскэ сөп уонна була за участие буоллаҕына бу биһиэхэ холобура за участие биэстии тыһыынча диэн буолбута кэлин сөп киһиэхэ призовой тугунан кини буоллаҕына онну тыһыынча оҥорбута онтон бу закрытие хаҥана бэйэтэ били көрдөҕө дии ынырыктаах объемнаах үлэлэри оҥоттообуттар уонна наһаа сүрэ диэн онну тыһыынчаны өссө эбэм диэбитэ. Довольнай барбыттар уолаттар хэп. Онно ханнык да туохха биһиэнэ күһүн буолбута хэп. Ол иһин уосанан иккиэн күһүн субурха буолбуттара. Ол иһин буоллаҕына күһүн оруобуна көхтөөх паай буолан биэрбитэ, күнүн туран биэрбитэ ол иһин уолаттар олох үөрүүнэн үлэлээбиттэрэ. Онтон быйыл табыллар буоллаҕына ити кэпсэтии барарынан саас оҥоруоххайын дииллэр эбит маастардар. Сөп. Холобура бэс ыйын хаҥатыгар дииллэр. Урук урук биһэн оннук буолар этэ диэбэт Күһүн наһаа туох арааһынай проблема элбэҕэ ол иһин сорохтор кыайан кэлбэппит дииллэр эбит сөптө. Кыстыкка киириики Күн былдьаһыыта буола турар. Киһи проблемата элбэх буолла. Ол иһин оннук ону быйыл биһиги холобура биһи ыһыахтыыр пааркабытыгар оҥорбуппут сөп. Ону ити хаацката баардаҕына кыайан көрдөрбөккө быһылаахтыбыт да. Көстүө. Ону буоллаҕына туох диэн. Ону уже туолан хаалла. Онтон дальше ити биһиэхэ билигин холобура сүүрбэччэ үлэ турар. Онтон дальше эбии оҥордоххуна уже хадара кылабыһа буолан Биирдик өйдөөтө хаатты. Барыта биир линиянан бардаҕына дьоннор аһына оҥоһуктар. Ону быйыл бу былырыын буолбукка хоть арый темалааппыт сөптө. Бу дьоҥҥо түргэнник өйдөнөр реалистичнай соҕус. Киһи борустуой киһи буоллаҕына тугу көрөр. Үчүгэйдик бу сразу өйдүүр үлэтин эрэ көрө сатыыр эбит. Ол иһин буоллаҕына иннэ арааһынай үлэлэр буоллаҕына туох баҕаны үлэ баҕаны оҥорбуттара бу Роман Александрович эмиэ кыттыбыта. Онно били дьүөчэлэр этэллэринэн хорообукка уустар кэлэн бардылар, оҕо боҕону оҥордулар диэбиттэр. Аны бэрэ туох тугу тугу туойаллар өйдөөн көрбүппүт оҥоһуктарбыт барыта оҕолордоохтор эбит сөп. Оҕо боҕону оҥордум. Ол иһин эмиэ оттон биирэтинэн бэһиэлэй иһиттэн конечно бэһиэлэй наһаа көхтөөхтүк барар ити күрэх ити күрэх наһаа үчүгэйдик көхтөөхтүк барар аны мин буоллаҕына былырыын пааркаҕа иннэ туох ремонт оҥорбутум сөп бэйэм эрдэ күрүөтүн иҥин оҥорбутум сыл аайы оҥоробут биһини ону буоллаҕына арай киһи бөҕө кэлэр Дьон бөҕө кэлэллэр, чэ массыына бөҕө кэлэр, барар. Били биһи дьахайда ээ наар сөп-сөп ремоннубут уонна биһиэнэ турар сирэ үрэх үрдэ эҥинэ тыалаах, арыы тыалаах иннэ аллеялаах иннэ хэп. Ол иһин буллаҕына ону убайбыттан Иван Егоровичтан ыйытабын. Бэрэ бу туойалаах дьонноро кэлэллэрий диин. Ээ ити күн аайы кэлэллэр да уонна бу ити эһи мас оҥоһук оҥоруоххутуттан күн аайы киһи бөҕө кэлэр диин. Аны тыый, биһи буоллаҕына дэриэбинэ олоробут да бара да сылдьыбаппыт сэртэннэ. Аны ол кэлбит дьон онтон кэлин миэхэ эппиттэр эти күрэхтэһии бүппүтүк кэннэ бу ити наһаа үчүгэй буолла биһи ыалдьыттар иһин кэллэхтэринэ илдьэн көрдөрөбүт диэн. Туора көрдөрөрдөөх курдук буоллубут диэннэриттэн хаацка түһэллэр өлбөх киһи хаацка түһэр мин өлбөх киһи хаацка түһэрин түһэр түһэрбиттэрин көрбүтүм а так бэйэм онно Оччо наһаа ол бириэмэ да суох онно барар курдук уонна мин арый тэйиччи олоробун ол иһин туохтуу ээ ол хайдабат эбит да Оттон обработкалыы сатыыгын эмиэ. Тэһин хайдаллар, олох хайдабат. Тэһин обработкалыы гынан баран бile кини тас өрөттүттэн ба. Ол иһин бие мас хатан хайта бара. Тоҕо бile хоргор хайа барбыта хоччо мэһэйдээбэ курдук үлэн иһин бие оттон туоххан баран итини эмиэ биһи били билин оттон кэлин итини токуйдуохха наада эбит дии материалын тугун ааха ити биһи буоллаҕына били материалбытын ылабыт курбатах маһа була инчаҕай маһа аҕалабыт даҕаны оҥорон киирэн моҥоттуйбут сайын хатар хайта барар физика окуонна тас үттэ түргэнник хатар ис үттэ инчэҕэй турар хатта да кыччыба хайда барар химби ону ити ити өттүнэн көрөн ити бу Кэлин ити курдуллубут иин мас иинин токкуйдуохха баар эбит. Бэлэм мастар ыла улахан диаметрдаах. Аа эбит. Бэһи булбутум икки бэһи суон баайы бэстэр бааллар этэ үрэх үрдүр маннык эмпэрэҕэ уһуллубуттар этэ ону быспытым оруобуна тиийбитэ дии алта хамаандаҕа уонна да соппута ол буоллаҕына били сыл икки сыл курдук ыппыт хата кини лабаата суон баҕайыта бэйэтэ уһун баҕайыта ол иһин лабаата гар сиргэ тайаммакка турбут. Ол иһин почти куурбут этэ. Ол иһин наһаа үчүгэй этэ оҥорорго. Ууга хатыаран баран. Ити үчүгэй баайтык эттигит сөп. Ону буоллаана мин ити муус оҥоһуктары буоллаана то Василий Егоровичтыын эмиэ кэпсэтэр булах били. Наһаа үчүгэйдик оҥороллор, конечно, наһаа үчүгэйдик оҥороллор. Призовой хаччы бэйэтэ кутуллар. Туох баар маастарыстыбаларын барытын биһиннэрэ дьэ көрдөрөллөр аҕай. Ол гынан баран кини туохха хаалбат. Саас буолуута ууллаанар. Үйэтэ оһох. Ону үйэтэ оһох, аха. Ол иһин буоллаана киһи хайдар оһонньуор. Онтон булан мин билигин бу чороон эбэһээт биһи бу школа мастерства иһинэн бу түмсэммит, биир санааҕа кэлэммит бу конкурсу сыллата ыытар буолуохпут. Сөп. Уонна кини иһин биир республиканскай хабааннаах буолар. Бу билигин да оннук буолар. Сөп. Куорат эрэ буолбатах. Республиканскай хабааннаах биллэриэхпит уонна биһиги итинник гынаммыт бу бэйэбит төрүт иһиппитин, бу чочуонай чорооммутун хайаан даҕаны улахан саҥа уровеҥҥа таһаарыахпытын наада. Кини тоҕо диэтэххинэ, били туохтаан умнуллан этэргэ дылы били өйдүүгүт мин били уже подросток эрдэхпинэ уже чорооннор суохтар этэ. Ким Сардаана фабрикалар оҥорон киирэн барбыттара сөп. Тука онтуота даҕаны уруһуйа сыыһа этэ уонна лааҕынан бүрүллэр этэ. Мээнэ лаахтаан кээһэллэр этэ. Аха бу Василий Егоровичта үлэлии сылдьыбыт туохтара производстволара сөп. Ону буоллаҕына хити сөргүтүллэн маннык саҥаттан дьэ бу кырдьык традиционнай маннык этэ, билигин аныгылыы маннык буолар. Ити Василий Васильевич эппитин курдук эн сувенирнай оҥорор буоллаххына маннык буолар диэн били тус-туһунан этэргэ дылы араарыахха наада. Ол гынан биһи билигин конкурспут буоллаҕына именно традиционнай диэҥҥэ били дьиҥнээх били сахалыы тугун көрөбүт. Музейнай тугун эмиэ көрөбүт. Илиитин сааһын маһын тугун хайдах туттубутун эмиэ көрөбүт. Короче, итиннэ дьэ спор баар буолуоҕа бастакы ыһылбыт буолла дии. Онтон дьэ кэнники элбээтэр элбээн, ол иһиттэр бу фондаҕа музей курдук тэрийэммит музейга барыахтаах үчүгэй үлэлэр, үчүгэй үлэ мандар туоҕар кыһатыгар барыахтаах анараатах уонна бу туоҕатай школа мастерства бэйэтин тугун иһинэн центр били сохранение развитие народного ремесла чороон эмиэ хаалыахтаах. Уонна буолана ол хааллахтарына буолла кинилэр буоллаана хаана интэриэһинэй диэн бу дьону биһин интэриэһиргэппитин били дни Якутиигин буолар дебат да. Ону Василий Васильевич дьэ билэр. Сыыһа эппэтэхпинэ былыргы тугу олох биэрбэттэр. Ото биэрбэттэрэ да республикаларын баран представляйдаары гыннахтарына били туохтарын этэй выставочнай үлэлэри хомуйарга үлэ бөҕөтө барар били хэп ону чэ ладно бу чапараахтар иҥнэр ити дьэ арааһынай таҥастар хаптар олбохтор биирдиилээн маастардарга баар буолан бараллар хэп онтон чороон барыытын саҕана дьэ итиннэ бар мин билэбин хэп ол иһин буоллаҕына үчүгэй үлэлэр эбэһээтиннэ бу маннык туохха туран баран обязательно республиканы маннык представляйдыр үлэлэр баар буолуохтаахтар. Биһи онно баҕарабыт. Сөп. Ону ми санаабар буоллаҕына ити муус оҥорооччу уолаттар бу маска көспүт буоллахтарына ми санаабар эһиги оруобуна туох оҥорбуккут Сөптөөх суолга барбыттар. мас тугун уже билбиттэрэ буолуо. Хибилиин дьэ чороон оҥоһуутугар көһөллөрө буоллар диэн мин баҕа санаалаах. Наһаа үчүгэй күндү көрөөччүлэр. көһүн диэбиттэр. Бириэмэбит ыган кэллэ. Бу биһиги таҥаспытын хаппытын этэ мировой уровеҥҥа таһаарыахха диэн. Отой таһаарыман этте. Таҥаспыт саппыт эп бу чорооммут иһиппит хомуоспут бу бэйэбит киэнэ. Бу бэйэбит куппут сүрбүт этте. Бэйэбит дууһабыт, бэйэбит ону тоҕо биһи аан дойдуга таһаарыахтаах. Бэйэбитин илдьэ сылдьаммыт дьонно тута сылдьаммыт дьэ бэйэбит хайдыахтаахпыт. Онно сытар биир биир өйдөбүл. Дьэ ити курдук Василий Васильевич эппит тыла алгыстаах тыл буоллун. Биһи бэйэбит киэнэ бэйэбитигэр хаалан, өссө ол сылдьан сайдан, үүнэн бэйэтин ис сүнньүн булан. саха буолан ата сандааран, киһи буолан килбэйэн иһиэххэйин диэн кэпсэтэн, ипсэтэн бардахпытына олох бириэмэни да билбэккэ хаалабыт. Хас биирдии киһи санаата наһаа элбэх. Хас биирдии бэйэҕит бу саха төрүт бу иһитигэр, хомуһугар, малыгар-салыгар ис сүрэххититтэн баҕаран туран, олох олоххутун анаан туран үлэлээбиккит-хамнаабыккыт бу бүгүҥҥү кэпсэтииттэн олох чаҕылхайдык уонна арылхайдык көстөн кэлэн, оттон бу саха дьонугар бэһи курдук бэйэлэрин үлэлэрин, олохторун барытын анаан туран бу саха төрүт дьонугар, кэлэр кэнчээри ыччакка үйэлээҕи оҥоро сылдьар дьоннорбутугар эһиэхэ бастатан туран бука барыбыт аатыттан, көрөөччүлэр ааттарыттан бу маннык культура эйгэтигэр, бу тарҕатар сиэргэ-туомҥа үлэлэһэр дьоннор ааттарыттан махталбытын биллэрэбит. Бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар барҕа махтал буолуохтун. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү кэпсэтииттэн бу үөрэтэр анал чинчийэр дьоннортон билигин үлэлии-хамсыы бу саха төрүт үгэһин тарҕата сылдьар дьоннортон туох эмэ үчүгэйи, бэйэҕитигэр туһалааҕы, саҥаны билбит-көрбүт буоллаххытына, бу кэпсэтии таах хаалбатах курдук диэн биһиги саныахпыт, онон онтон үөрүөхпүт. Көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэрбит.